Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn, bansigom donya. Saleuem peumulia lôn keudroe sabe-sabe, hana pri-pri lagée biasa, saleuem weueh até, saleuem meusen keupada droe mandum. Seumoga bansa lôn bansigom donya nyoe beumeuhami teuntang peusoalan Aceh uroe nyoe. Beukana saboh solusi teuhadab peusoalan Aceh. Lagée biasa, uroe nyoe siaran langsung Syekh Kigam nyoe sabe akan mengutarakan peusoalan Aceh uroe nyoe ka dimat oleh sistem pengkhianat dan sistem penjajahan. Berarti sistem perjuangan Aceh Merdeka nyoe, nyoe ka dimusnahkan oleh sistem pengkhianat, oleh sistem penjajahan. Nyoe kheueh nyang ulôn peutrang sabe-sabe, walaupun lôn ulang-ulang ata sot-sot, seumoga beuteuseuntuh até bansa lôn, bahwa peusoalan Aceh uroe nyoe hanjeuet tajok lé, hanjeuet tabiarkan lé, bak pengkhianat-pengkhianat nyoe. Keutika bansa Aceh ingin meulanjutkan peujuangan, maka harôh dilée koh teubang habéh lé sistem pengkhianatan di Aceh, baru tanyoe jeuet talanjutkan peujuangan. Pakon nyan sabe lôn ulang? Karena nyan nyang sangat rayeuk masalah. Karena nyan kheueh peusoalan nyang paleng rayeuk uroe nyoe di Aceh, nyang membuat kong penjajah, nyang membuat kong sistem penjajah, karena pengkhianat nyang melindungi penjajah. Nyan sabe lôn peugah. Jadi bék bosan watée lôn peugah haba nyoe. Nyang peureulée inoe tacari solusi. Nyang peureulée uroe nyoe talanjutkan peujuangan. Kiban talanjutkan peujuangan? Geutanyoe mandum bansa Aceh nyang hana tamong lam sistem peumeurintahan, nyang hana tamong lam sistem pengkhianatan nyoe beumeusaboh. Nyan sabe lôn ulang-ulang. Beumeusaboh. Jadi di antara geutanyoe bansigom donya nyoe beumeusaboh. Uroe nyoe harôh tacok alih peusoalan Aceh nyoe, hanjeuet lé tabiarkan, hanjeuet lé tapeukong pengkhianatan di Aceh. Nyan sabe lôn peugah, meunyoe nyoe mantong kong, maka geutanyoe nyoe teujadi sabe-sabe dawa-dawi, teujadi geutanyoe, nyang meudawa antara geutanyoe, nyang tapeugöt masalah di antara geutanyoe, sedangkan pengkhianat kong laju, awaknyan dimeuseunang-seunang laju, dimeunari-nari ateueh peundeuritaan bansa Aceh laju. Nyoe nyang teujadi. Maka pakon lôn ulang-ulang bahasa sabe, peukong droe laju nyoe. Peukuat droe, peusaboh droe. Baik di luwa uroe nyoe kana garéh seunambong peujuangan Aceh Merdeka, yub Teungku Musanna Tiro. Nyan adalah bahasa lôn, nyan peulabuhan teurakhir klimaks keukeucewaan bansa Aceh uroe nyoe. Teungku Musanna Tiro ka beuseudia untuk meulanjutkan peujuangan dan uroe nyoe ka geulahirkan konsep peujuangan lagée seunambong wali deungon kana juru bicara dan seterusnya. Meunan cit syedara geutanyoe nyang laén nyang awai nyang ka geubeudôh lagée Yusra Habib, Teungku Gurée Rahman, Arif Fadilah dari ASRF, nyan mandum adalah geutanyoe tokoh-tokoh nyang hana tamong di dalam sistem pengkhianatan. Nyoe uroe nyan tokoh-tokoh nyang mantong meulanjutkan peujuangan. Nyan mandum tokoh-tokoh nyang mantong ingin peusoalan Aceh nyoe diselesaikan antara GAM deungon RI, deungon pihak nyang bermasalah deungon Aceh. Ha, jadi uroe nyoe nyang selesaikan pengkhianat ngon penjajah nyan hana mungkin. Nyan saboh geudong geukheun. Nyan lagée jeruk makan jeruk geukheun. Nyan pengkhianat nyan aneuk buah penjajah. Tapi penjajah dilindungi oleh aneuk buah. Maka nyoe hanjeuet tabeugrak sapeue-sapeue lé. Maka cara geutanyoe untuk talanjutkan peujuangan, hentikan lé pengkhianatan di Aceh. Nyan sabe lôn peugah. Maka uroe nyoe, geutanyoe mandum bansa Aceh bansigom donya, khusus nyang na di Aceh nyoe, nyoe beuka neupaham. Uroe nyoe nyang sangat peunteng di antara geutanyoe beutapaham ilée nyang buat peusoalan Aceh uroe nyoe na kheueh karena lahirnya pengkhianatan. Nyan beuneupaham ilée. Maka dari peujuangan Aceh Merdeka dipeutamong lam otonomi. Jadi meunyoe ka otonomi, bendera bintang buleuen nyoe hana lé beukibar. Bendera bintang buleuen nyoe adalah saboh bendera kedaulatan bansa Aceh. Berarti hanjeuet beukibar di Aceh. Karena peue? Awaknyan ka icok otonomi. Nyan sabe ka lheueh lôn ulang. Tapi pakon setiap siaran langsung lôn ulang mukadimah nyoe sabe, seumoga ureuëng droe beuneuphom kiban solusi jih. Solusi jih uroe nyoe geutanyoe mandum bansa Aceh harus taserukan bak mandum-mandum bansa, khusus ureuëng-ureuëng nyang ka na di luwa nanggroe nyan. Uroe nyoe beumeusaboh droe ureuëng luwa nanggroe, peukong saboh keukuatan, saboh keumandu, di miyueb sistem neugara Aceh nyang ka lagée na. Nyan nyang peureulée dipaham. Maka sigohlom nyan ék geulanjutkan, maka harôh koh ilée. Taloe-taloe peungkhianatan nyan, sambong-sambong peungkhianatan nyan harôh koh ilée. Toh nyang sambong taloe peungkhianatan nyan? Partai politik nyan adalah sambong peungkhianatan. Nyan piléh gubunur sambong peungkhianatan, nyan piléh bupati, piléh DPRA, DPRK, nyan sambong peungkhianatan. Jadi nyoe ureuëng bansa Aceh 2021, 2022 nyoe, berarti ka klimaks keukeucewaan bansa Aceh, uroe nyoe bansa Aceh mandum ka geuteupeue, berarti bék lé tapiléh, bék lé tapeukong sambong peungkhianatan. Nyan mantong solusi ilée. Meunyoe nyan ék neupaham, berarti mandum geutanyoe nyoe akan kembali kepada perjuangan Aceh Merdeka. Nyoe nyang sangat penting nyang harôh neupaham. Meunyoe nyoe han ék neupeupaham lom, berarti geutanyoe nyoe peureulée watée lom panyang. Peureulée watée lom taeu keuhancoran seperti PA nyan, seperti partai beuhanco ilée keudroe meunan laju. Kemudian watée awaknyan ka hana lé piléh-piléh deungon tanpa tapeucepat geutanyoe, karena memang rakyat keudroe ka hana lé geupiléh awaknyan memang. Tapi nyang lôn maksud nyoe tapeucepat. Tapeucepat, berarti tacok target 2024 nyoe, awaknyan kan akan dicalon droe jeuet keu gubunur, dicalon droe jeuet bupati, dicalon droe jeuet keu DPRA, dicalon droe jeuet DPRK, dicalon droe DPD, dicalon droe DPR RI. Nyan u mandum geutanyoe bék lé tapiléh, aci seupakat nyan dilée. Meunyoe nyan ka seupakat, mungkin ureuëng di luwa nanggroe ka leubeh mudah geusuruhkan untuk melanjutkan perjuangan, karena hana lé meukaleueng ngon sistem peungkhianatan di Aceh. Ha, nyoe syedara-syedara lôn mukadimah nyang lôn peusampoe. Ha, maka Aceh nyoe bék na pike dia meuhi meunoe di meuhi, nyan hana lé, nyan ka otonomi 100%. Berarti ka saban lagée provinsi laén. Keutika hana gubunur, berarti ka habéh masa gubunur digantoe oleh PJ kheun. PJ nyan peue kheun, pemerintah sementara kheun, nyang untuk melanjutkan, peue kheun gubunur di Aceh kheun PJ. PJ nyoe diutus oleh Jakarta. Saban oleh provinsi laén meunan cit diutus oleh Jakarta. Jadi hana beda. Uroe nyoe nyang beda toh, awak-awak nyang ka na lam partai ka seunang. Nyang beda toh, awak-awak nyang ka cok-cok gubunur bupati nyan seunang-seunang awaknyan. Bajée barô, moto barô, handphone barô, bergaya-gaya watée jak, meusaneuk lé watée jak. Nyan awaknyan nyang ka na beda. Laén hana. Nyan beuneupaham. Jadi, Provinsi Aceh ngon Provinsi Jawa Barat, Provinsi Sumatera Barat, Provinsi Sumatera Utara dan mandum nyan saban, hana beda. Nyoe neukalon PJ ukeue, nyoe akan dimat 2 thon oleh PJ. Arti jih saban. Nyang laén preh-preh calon droe gubunur watée 2024. Saban di provinsi laén saban jih. Arti jih MoU Helsinki hana bermakna. Arti jih MoU Helsinki nyan kon mandum. Berarti nyan saboh peunipuan nyang ditipée oleh peunjajah, ditipée oleh peungkhianat. Nyoe harôh neumat uroe nyoe. Meunyoe droeneuh nyoe mantong darah peujuang, meunyoe droeneuh nyoe mantong darah ingin melanjutkan perjuangan, tinggalkan ilée peungkhianatan nyan. Bék dukung-dukung. Nyan nyang sangat penting ilée. Laén han ék tabahas. Keutika nyan han ék neucamkan, han ék neumat haba nyan, nyoe laén han ék tabahas. Bék jak peusalah lé ureuëng di Eropa pakon hana geulanjutkan, pakon geupeugah-peugah. Kiban han geupeugah-peugah mantong bainoe, karena di Aceh mantong tatem piléh peungkhianat, mantong tapeukong peungkhianat, mantong tapiléh partai. Ha? Nyan adalah sambong jaroe pada Indonesia, ka lôn peugah. Nyan adalah konsep untuk menghancurkan ideologi Aceh Merdeka. Meunyoe nyan mantong tajak peukong, berarti bék jak peugah pajan merdeka, pajan peuék bendera. Nyoe hana aju. Ha, nyoe nyang harôh neupeupaham oleh ureuëng droeneuh. Arti jih, Aceh saban deungon provinsi laén. Meunyoe memang ureuëng droeneuh ka happy, ka galak ngon otonomi, berarti beudôh. Mita cara bak otonomi, peujeuet keu gubunur, peujeuet bupati, hana meucéh lé peugah nan droe GAM, hana meucéh lé droe peugah mantan GAM, mantan panglima, karena panglima GAM hana geuyue cok otonomi. Karena panglima GAM uroe nyoe hareuga maté merdeka. Tapi meunyoe ka tatamong lam otonomi, mandum beubaih. Jeuet tamong lam otonomi nyan, cok peue-peue nyang galak aju. Hana masalah. Bék saboh sisi peugah droe peujuang. Bék saboh sisi peugah droe mantan panglima GAM. Panglima GAM hana geuyue cok otonomi. Panglima GAM merdeka hareuga maté, nyan panglima GAM. Meunyoe ka meurasa droe uroe nyoe ka jeuet keu lamiet Jawa, ka lamiet RRI, ka jeuet keu lamiet Indonesia, bék taba lé nan GAM inan. Nyoe nyang peureulée lôn peutrang uroe nyoe. Kon berarti lôn hana setuju perdamaian hana itu. Nyan hak, karena nyang cok damé ureuëng droe keuh, kon lôn. Kon bansa. Meunan cit bansa punya hak untuk melanjutkan perjuangan. Uroe nyoe saban hak dia mandum-mandum. Tapi uroe nyoe han akan jeuet talakukan sapeue-sapeue keutika peungkhianatan nyoe mantong kreueh di Aceh. Ha, maka oleh sebab nyan, lam mukadimah, Lôn baca peuet boh pernyataan sikap bansa Aceh nyang harôh neukeumbangkan, harôh neusampaikan oleh droeneuh cit mandum. Bahwa geutanyoe uroe nyoe na dua boh keukuatan di Aceh nyang berbeda. Nyang saboh keukuatan nyang geupeugah droe GAM ka jeuet keu lamiet, yaitu ka tamong lam peumeurintahan, ka tamong lam, jeuet keu gubunur, wakil gubunur, DPRA, DPRK, nyan, DPR RI dan seterusnya. Nyoe mandum lamiet nyang geupeugah droe GAM, berarti GAM ka jeuet keu lamiet. Uroe nyoe na GAM saboh treuk nyang mantong independen. Nyang geukheun GAM mantong independen, mantong glong timang bak garéh peujuangan, nyang kheun independen. Soe geutanyoe? Mandum bansa Aceh nyang hana tamong lam sistem peumeurintah, nyang geukheun GAM independen. Nyoe beujeulaih. Nyoe harôh sepakat. Mandum droe nyoe nyang hana dukong otonomi, nyang hana peureulée lam otonomi, berarti GAM independen. Nyoe beujeulaih. Hana peue ragu-ragu tapeugah uroe nyoe. Nyoe adalah persoalan dua. Nyang saboh GAM-GAM nyang geupeugah droe panglima ka jeuet keu lamiet, ka jitamong lam sistem pemerintahan, ka jiteurimong otonomi, nyang GAM lamiet. Dan saboh treuk GAM nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan Aceh Merdeka lagée Seunambong Teungku Hasan di Tiro almarhum, nyang kheun GAM nyang independen, GAM mantong glong timang bak garéh Aceh Merdeka, nyang kheun independen. Nyan u mandum droe-droe nyoe payah neutanyong bak droeneuh, toh droe uroe nyoe. Peue GAM lamiet, peue GAM mantong independen. Nyan mantong. Nyan inoe neupastikan droeneuh ilée. Meunyoe ka neupastikan, tapeugah uroe nyoe pernyataan. Nyoe pernyataan GAM nyang mantong glong timang bak garéh ideologi Aceh Merdeka. Nyoe inoe nyang lôn sampaikan. Peuet boh poin uroe nyoe nyang lôn sampaikan uroe nyoe, peuet boh poin. Ha, deungoe. Satu, GAM independen, ya, sebagai kekuatan bansa Aceh nyang mantong glong, teuglong lagée teupula bak garéh non pemerintahan sambong jaroe Indonesia, nyang kheun GAM independen. Mat, pat droeneuh inoe, meunyoe nyan droeneuh neurasakan droeneuh, sampaikan pernyataan sikap nyoe ban seluruh dunia uroe nyoe. Baik mandum wilayah, wilayah timu, wilayah barat, wilayah teungoh, nyoe harôh lôn peukong lom. Kareuna lôn kalon ban hana lôn peukong lom suasana nyoe seungab mandum. Maka uroe nyoe tanggai 26 buleuen 3 nyoe seuharôh jih neuserukan oleh ureuëng droe tajak u Banda Aceh tapeugah pernyataan nyoe. Tapi lôn kuatir nyoe hana ureuëng nyang geurakkan, maka tapeugah ilée pernyataan jeuet sebagai pedoman geutanyoe, jeuet sebagai pedoman. Nyang keudua, jadi nyang phon nyan toh nyang geukheun GAM independen, TNA GAM, TNA inong, para syuhada, nyang janda, janda, dan seluruh bansa Aceh nyang mantong mengikuti perjuangan Aceh Merdeka nyan kheun GAM independen. Nyoe sepakat lé saboh poin. Jadi nyang ka tamong-tamong lam partai nyan GAM lamiet, nyan GAM meunyeurah. Nyan kheun GAM nyang uroe nyoe ka jeuet keu aneuëk buah RI. Nyan kheun GAM uroe nyoe nyang ka jeuet ka dikhianati perjuangan daripada GAM independen. Nyan sepakati lé. Dua, geutanyoe GAM independen tatuntut segera pernyataan sikap kepada peutinggi GAM Sinambong Peujuangan Aceh Merdeka nyang na di luwa nanggroe. Ha, nyoe leubeh dua. Geutanyoe GAM, nyang kheun GAM independen bunoe, rakyat, TNA GAM, TNA inong, nyoe taserukan, tatuntut nyang peugah-peugah droe inoe ka geusambong peujuangan Aceh Merdeka nyoe harôh geunyatakan sikap. Nyoe kon lé geutanyoe nyang nyatakan sikap. Berarti para peutinggi GAM di luwa nanggroe nyang nyatakan sikap. Peue nyang talakée nyatakan sikap? Na lhée boh poin, A sampai C. A, peue? Meminta segera Malik Mahmud dan Muzakir Manaf untuk tinggalkan jabatan-jabatan yang menyangkut sambong jaroe RI. Nyan apabila awaknyan dipeugah droe ka jitipée oleh Indonesia, maka awaknyan meunyoe ka meurasa jitipée oleh Indonesia, tinggalkan jabatan. Tinggalkan, berarti, partai-partai tiek lam Laut Raya keudeh. Meunyoe nyan ka meurasakan, nanti ipeugah ka jitipée lé bangsa. Berarti nyang kheun nyoe kon geutanyoe. Nyang kheun untuk peutinggi nyang seunambong daripada peujuangan. A, meminta segera oleh peutinggi luwa nanggroe menolak Malik dan Zakir tinggal, apa ke, segera Malik dan Muzakir Manaf tinggalkan jabatan sebagai peutinggi GAM dan sebagai panglima GAM. Ha, jadi poin A, oleh luwa nanggroe geuyue tinggaikan, berarti Malik Mahmud nyoe kon lé peutinggi GAM. Dan Muzakir Manaf nyoe kon lé Panglima GAM. Nyoe kon geutanyoe untuk nyang sampaikan, disampaikan oleh ulama nanggroe, baru kemudian jeuet meugantoe Panglima GAM. Meunyoe ka disampaikan oleh Peujuangan Seunambong, maka secara hukum konstitusi negara Aceh, berarti gugur awaknyan jeuet keu panglima. Meunyoe geutanyoe sampaikan dipeugah hana sesuai itu, karena kon sistem, kon konsep negara nyang sampaikan. Ha, nyan A. Yang kedua, meminta segera partai lokal dan KPA segera kembali pada jalur GAM Seunambong Perjuangan. Berarti meunyoe meurasa droe partai PA nyoe ka meurasa ditipée oleh Jakarta, oleh Indonesia, kan biasa peugah ka itipée tanyoe. Ha, berarti oleh Seunambong Perjuangan harus kheun tinggalkan partai ilée. Di nyang KPA tamong lam GAM ilée. Ha, untuk semoga geutanyoe jeuet tamusyawarah. Jadi bék peugah lé KPA, peugah droe GAM. Bék peugah lé partai, peugah droe GAM. Berarti karena oleh luwa nanggroe tayue serukan bahwa tinggalkan KPA, tinggalkan partai. Ha, baik nyan dari ASRF, baik nyan dari Surah Habib, baik nyan dari Gurée Rahman, baik nyan dari Teungku Musa Natiro, dan lain-lain. Ha, nyoe harus sampaikan nyan ilée di poin ke B. Ureuëng, ha, nyan poin ke C. Ha, poin ke C oleh ureuëng luwa nanggroe, baik nyan dari ASRF, Yusra Habib, Gurée Rahman, Musa Natiro, maka geuserukan untuk bék lé piléh-piléh. Bék lé piléh-piléh gubunur awaknyan. Bék lé piléh-piléh DPRA, DPRK bak thon 2024. Nyoe bék lôn lé nyang serukan, bék geutanyoe rakyat nyang serukan. Berarti nyang serukan ureuëng peutinggi-peutinggi luwa nanggroe. Ha, nyoe na ka geutamong ureuëng-ureuëng Eropa ka geutamong, siat treuk jeuet takomunikasi, meunyoe nyang siap bergabung, bergabung. Ha, nyoe na Teungku Nasir Usman cit, na Yusri Yus, na Abu Faisal, tapi lheueh lôn baca poin nyoe peuet boh. Lheueh nyan teuk meunyoe na nyang tamong, tamong tadiskusi, nyang penting watée ka neutamong beujeulaih, droeneuh posisi dukung pengkhianat, dukung otonomi, atau dukung merdeka. Meunyoe nyang dukung pengkhianat, berarti peugah droe ilée, "Lôn ureuëng dukung otonomi." Jadi beujeulaih diskusi. Karena GAM independen nyoe kon dukung otonomi, dukung perjuangan Aceh Merdeka. Nyoe peugah beujeulaih. Jadi ketika untuk urusan diskusi, jadi beumpat diskusi. Ha. Lheueh nyan dua, nyoe poin kedua, jadi lheueh sa, dua, lhée. Poin keulhée, tatuntut segera bentuk kembali Panglima GAM. Ha, lheueh dibubarkan GAM nyan, lheueh ditinggalkan panglima-panglima nyan dum, uroe nyoe oleh peutinggi luwa nanggroe nyang ka lôn sebut harus bentuk kembali Panglima GAM, wilayah, komando dan tentera mandum bentuk kembali ateueh GAM, hana lé ateueh KPA, hana lé ateueh partai. Ha, nyan poin keulhée. Dan poin keupeuet, menuntut segera apabila ureuëng-ureuëng nyan, ureuëng nyang ka seujid ka tabi watée untuk tinggalkan partai, tinggalkan KPA, hana tinggalkan, hana diindahkan, maka oleh geutanyoe mandum bansa Aceh tayue serukan bak peutinggi GAM di luwa nanggroe untuk tuntut sita harta. Sita harta para peutinggi-peutinggi GAM, baik secara langsung maupun tidak langsung, sita mandum. Karena nyan harta nyan hana layak awaknyan pakai. Karena nyan harta ipeubloe perjuangan Aceh Merdeka. Nyan karena harta nyang ditumpok lé awaknyan uroe nyoe, nyan harta-harta nyang memang dipeugah ateueh nama perjuangan Aceh Merdeka. Ipeugah ateueh nama panglima, ipeugah ateueh nama nyoe adalah perjuang darah syuhada. Kemudian awaknyan le péng uroe nyoe, le harta awaknyan ka itumpok dalam segala bentuk. Sita, sita. Jadi nyang yue sita nyoe adalah na kheueh ureuëng di luwa nanggroe. Ureuëng di luwa nanggroe. Jadi ureuëng luwa nanggroe nyoe bék ipeugah Teungku Syeki sabe nyang peugah sita-sita. Nyoe harus geusampaikan oleh ureuëng di luwa nanggroe. Maka oleh ureuëng luwa nanggroe nyoe, maka harus bersatu, baik ngon ASRF, baik ngon Yusra Habib, baik ngon Gurée Rahman, baik ngon Musa Natiro. Nyoe duek kongres rayeuk untuk berbicara tentang pendapat rakyat. Nyoe pendapat rakyat, peuet boh poin nyoe pendapat rakyat. Ha, jadi lagée nyan mantong, ateueh peue nyang ka tasampaikan uroe nyoe, nyoe ka seumaken teugas. Ha, jadi peuet boh poin nyoe harus segera geulanjuti, geutindaklanjuti oleh ureuëng luwa nanggroe, kon lé lôn. Lôn hanya sebagai mewakili rakyat nyang hana tamong lam partai, mewakili TNA GAM, TNA inoe, mewakili pada aneuk-aneuk syuhada, mewakili pada inong-inong balée nyang hana tamong lam sistem pemerintahan, lôn sampaikan peuet boh poin nyoe nyang melanjutkan persoalan nyoe na kheueh ureuëng luwa nanggroe. Jadi, bék lé geutanyoe sesama geutanyoe tadawa-dawi. Nyan éh na mantong peuet boh poin. Inoe lôn sapa-sapa ureuëng droeneuh soe nyang tamong, teuntée jeuet lôn bri peunjelasan cit bacut treuk eunteuk, siat treuk, keutika na ureuëng tamong. Meunyoe hana ureuëng tamong, lôn bri peunjelasan. Meunyoe na ureuëng tamong, jeuet tadiskusi. Nyoe kru seumangat Teungku Nasir Usman dari Denmark. Nyoe nyang sabe muncul nyang geupeugah droe geuh ateueh nama jurubicara ASRF dan sabe-sabe hana pre-pre geusampaikan teuntang Aceh. Kru seumangat keu droeneuh nyang na di Eropa dan saleuem kamoe dari bansa Aceh nyang hana tamong lam sistem peumerintahan, nyang hana tamong lam partai, nyang hana dukong otonomi nyan. Kamoe meumohon bak ureuëng droeneuh, peuet boh peurnyataan bunoe beujeuet neuteun jak laju cit jeuet keu saboh peurnyataan bersama. Jroh. Kemudian na lom Humairah, Syuhada Putra, kru seumangat, Muhammad Cubo, kru seumangat, Fauzan Rizky, saleuem dari Jakarta, kru seumangat. Lheueh nyan Mukliza, dan teungku-teungku laén lôn jamak nyang hana lôn baca satu persatu. Na Aceh Eropa, jroh mandum ureuëng droeneuh, kru seumangat, kru seumangat sabe, saleuem peumulia. Lôn nyoe hanya sebagai sambong babah droeneuh, sambong pikeran droeneuh, sambong uroe nyoe peue nyang ka teujadi di Aceh uroe nyoe bék lé tabiarkan, beukompak, beumeusaban tanyoe, beujeuet tapeubeda. Awaknyan nyang ka dukong otonomi berarti saboh sagoe ureuëng cok otonomi. Geutanyoe ureuëng lanjutkan peujuangan saboh sagoe ureuëng cok lanjutkan. Geutanyoe tameusaboh ureuëng cok nyang ureuëng nyang ka meulanjutkan peujuangan. Jadi beutatuoh, bék tameudawa sesama tanyoe, awak nyang galak that, awak nyang meuseunang-seunang laju. Nyoe tameudawa geutanyoe. Maka ureuëng luwa nanggroe nyoe bék peutheun ego, bék peutheun ego sektoral, bék peutheun sang droe nyang leubeh carông bak bergerak. Mandum bansa Aceh carông, uroe nyoe meusaboh droe di bawah komando nyang beutôi-beutôi komando sinambong daripada peujuangan. Nyang ka lheueh lôn ulang-ulang. Nyan mandum urosan droe. Kamoe ureuëng dalam nanggroe nyoe kiban peurintah, kiban nyang neukheun lé ureuëng droe nyan kamoe jalankan. Oh, memang ureuëng droe geuh, ureuëng droe inoe ka neudak dukong otonomi cit. Nyoe mungken peutimbangan daripada bansa Aceh, hana jeuet ikot laju-laju. Tapi meunyoe neutulak otonomi, mungken bansa Aceh segera meuikot ureuëng droeneuh. Jadi bék na seugan-seugan, bék na teumakot-makot, bék na hana-hana meuoh ngon peungkhianat, harus nyatakan deungon teugas. Apabila ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe mantong hana jeuet sampaikan poin, nyoe poin bansa Aceh uroe nyoe, meunyoe hana jeuet sampaikan, berarti droeneuh nyoe cit bahagian daripada seunambong daripada peungkhianat. Nyoe peuet boh poin nyoe, nyoe adalah asoe pikeran daripada bansa Aceh. Meunyoe hana jeuet sampaikan nyoe segera, peuet boh poin nyoe, maka droe-droe nyoe teumasok seunambong daripada peungkhianat. Tapi alhamdulillah, dari juru bicara, Teungku Musanna Tiro, Sulaiman di Tiro, ka geusampaikan deungon teugas bahwa ka geuyue tinggalkan bék ba-ba nan lé GAM, ka lheueh geusampaikan. Bék na lé ureuëng nyang ikot-ikot nyang peungkhianat, ka lheueh geusampaikan. Tapi nyang maksud jih peuet boh nyoe harôh sampaikan keumbali. Seumoga beuka jiteupeue oleh bansa Aceh uroe nyoe ka saban peunyampaian. Meunan cit dari ASF ka leubeh awai, ka jipeugah ka maté MoU Helsinki dan seterusnya mandum ka. Tapi konsep untuk jak sita-sita harta peungkhianat gohlom jipeugah. Lheueh nyan untuk itulak bék bi dukong-dukong peungkhianat nyan hana jipeugah. Mantong meuhim cit. Mantong peugah haba hana jeuet, hana cerah meunan beukah. Tameudoa beumeunan cerah meunan beukah jeuet sampaikan, seumoga aneuk bansa beujeuet geuteruskan. Karena lam peuet boh poin nyoe ka leungkap, baru jeuet talanjutkan peujuangan. Meuhan kon peujuangan nyan. Berarti peujuangan cari jabatan. Lagée bak saboh nanggroe, jadi ketika hana keukuatan sistem negara, mantong sistem lembaga-lembaga biasa, nyan saban berarti lembaga nyan jak cari ruang untuk jak mita jabatan bak saboh nanggroe. Nyoe nyang teujadi. Tapi meunyoe bergerak berdasarkan sistem negara, berarti kon jak cari jabatan. Karena dalam perjuangan Aceh Merdeka hana jak cari jabatan, hana jak peureulée mita kekayaan. Isinan nyang na jak cari syahid dengan keberhasilan untuk kembalikan Aceh Merdeka nyang na. Tapi uroe nyoe peue nyang ka teujadi bak si Malik, jak mita kekayaan? Peue nyang teujadi bak Muzakir Manaf, jak mita harta, jak mita jabatan? Berarti nyan keuh kon perjuangan GAM nyang seusunggoh jih. Nyan panglima tibang, nyan panglima nyang kheun pengkhianatan. Nyoe harôh jeulaih uroe nyoe. Tapi ketika awaknyan ka disadari, berarti teubiet dari peue nyang ka jipeugah, kamoe ka keunong peungeuet, ka ini, ka itu. Meunyoe ka keunong peungeuet, berarti 2024 bék piléh-piléh gubernur lé Aceh. Tinggalkan otonomi, nyan baru beutôi. Meunyoe ka ikeunong peungeuet, mantong na watée. Nyoe 2022 dimat oleh PJ. Berarti masa PJ nyoe duek pakat rayeuk bahwa untuk tabicarakan, tabi bataih watée penyelesaian MoU Helsinki ketika nyoe harôh tamulai lom, jeuet. Tapi 2024, u mandum anggota GAM, u mandum panglima GAM, u mandum nyang peugah droe ideologi Aceh Merdeka, hanjeuet calon lé droe jeuet keu gubernur, hanjeuet calon lé droe jeuet keu DPRA, DPRK, bah icok sigoe peunduek sigoe, sigoe beukah aju, sigoe hanco aju. Nyan barô beutôi. Nyang ka kaya, ka keukaya lé saboh ureueng. Berarti keukayaan nyan keumbali bak peujuangan Aceh Merdeka. Nyang ka meutumpôk-tumpôk harta, nyang ka peuseunang aneuk-aneuk nyan, nyang ka ék moto-moto mewah, nyang ka tinggai bak rumoh mewah nyan, ka tinggai lé saboh sagoe. Untuk kemudian harta nyan sita keumbali keupada peujuangan. Nyan barô beutôi, nyan barô teugaih, nyan barô jeulaih peujuangan. Kon nyang meuhém ngon peujuangan inoe, peugah ipeungeuet oleh Jakarta, tapi meusonoh-sonoh jabatan inan laju. Hah? Peukong droe bak DPRK, peukong droe mandum nyan kon untuk keupeuntengan bansa, kon untuk keupeuntengan peujuangan, nyan keupeuntengan peutroe pruet droe, nyan keupeuntengan untuk jak mita jabatan, peukaya aneuk droe, nyan nyang na inan. Peuseunang-seunang aneuk droe. TNA GAM, TNA inong, tahe gantoe, nyang ka lôn peugah sibeutôi. Nyoe keu dasar lôn hana lôn piôh-piôh. Sabe lôn dampingi ureueng droeneuh. Sampai nyoe beuna saboh jawaban nyang jeulaih. Sampai nyoe beuna solusi nyang jeulaih. Barô lôn piôh. Watée ka 2024, meunyoe lôn kalon mantong ipiléh-piléh gubernur awaknyan, berarti hana piôh sepanjang masa. Teutap harôh tasampaikan peusoalan nyoe. Nyoe ingat. Berarti nyoe na watée. 2022, 2023, berarti na watée. 2024, geutanyoe tatulak pilkada di Aceh nyang piléh-piléh gubernur, bupati, DPRA, DPRK, nyan tulak ilée. Lôn tatulak lom partai, tôb di pintoe-pintoe partai, hana lé bicara nyan. Harôh selesaikan lé Aceh berdasarkan GAM deungon RI secara independen, hana niko-niko lé. Meunyoe jeuet lagée nyoe ka lagée poin-poin nyang ka ditentukan lam MoU Helsinki jeuet dijalankan, berarti barô jeuet tabergerak kembali geutanyoe sesuai deungon poin-poin nyan. Tapi bék gohlom selesai MoU Helsinki, jak piléh droe gubernur, jak piléh bupati, jak piléh DPRK, hana lé nyan. Nyan barô beutôi. Meunyoe ka jeuet lagée nyan, di lôn langsong di garéh depan untuk sama-sama tapike terhadap peujuangan Aceh Merdeka lé. Tapi meunyoe mantong jak mat-mat, peugah nyoe, apa, meunyoe lôn ék gubernur, nyoe akan berkibar nyoe. Meunyoe kamoe ék gubernur, akan taselesaikan poin-poin MoU Helsinki. Meunyoe dalam otonomi, meunyoe ka jeuet keu aneuk buah, nyan hana lé. Hana bendera, hana lé merdeka, hana lé referendum inan. Nyan mat kata-kata lôn. Nyoe beujeulaih. Jadi bék jak muayang-muayang ngon keureubeuen bansa, meuploh ribée keureubeuen bansa. Nyang cok mangat ureueng padub droe, nyang meuseunang-seunang aneuk ureueng gata padub-padub droe, nyang laén tahe gantoe. Maka jih uroe nyoe geutanyoe, bék lé piléh-piléh gubernur, bék lé piléh-piléh bupati, bék lé piléh DPRA, DPRK nyang mandum. Bék na piléh, seumoga beukeumbali peusoalan Aceh GAM deungon RI seucara independen. Nyoe horeumat. Meunyoe memang harôh selesaikan deungon dialog, berarti antara GAM. Karena ureueng hana lé. Peutinggi-peutinggi GAM ka jeuet keu aneuk buah, ka lheueh lôn peugah sabe. Muzakir Manaf panglima nyang peugah droe panglima teuga that muprang ka jeuet keu panglima pramuka. Berarti hana lé panglima nyang beutôi. Lé nyan peutinggi-peutinggi GAM. Soe lom peutinggi GAM hana lé, ka jeuet keu aneuk buah RI. Ka lheueh lôn peugah ngon soe didamé uroe nyoe. Ngon soe dibicarakan peusoalan Aceh hana. Jadi nyoe harôh na saboh peungakuan nyang jeulaih. Seumoga aneuk bansa bék keunong tipée sabe-sabe. Bék meuhiem sabe-sabe, meuhiem nyoe, meuhiem jéh, nyoe hana lôn teurimong. Nyoe harôh neupaham oleh ureueng droeneuh. Kru seumangat. Kru seumangat keu droeneuh mandum nyang ka neugabong di dalam siaran langsung Syeki GAM. Nyoe program sigoe minggu sigoe. Akan lôn dampingi droeneuh sampai 2024. Sampai beubeutôi-beutôi sukses geutanyoe takoh peungkhianat nyan. Tapeugadôh sistem peungkhianatan nyan beukeumbali keupada GAM. Ha, barô meunyoe ka keumbali keupada GAM, nyan mandum ureueng teumakot keu GAM. Nyan barô ureueng nyoe akan geumeutar lom watée kalon kiban keutika nyoe ka meusaboh. Tapi meunyoe nyoe gohlom na, hana peue jak peugah beundera nyoe lé. Berarti ka kheueh nikmat lam MoU Helsinki laju meunyoe ka lagée nyan. Bék jak peusalah lôn, bék jak peusalah ureueng laén. Nyoe ka taserukan, meunan cit ureueng luwa nanggroe. Baik nyan Yusra Habib, baik nyan Gurée Rahman, baik nyan Musa Natiro, sampaikan deungon teugas bahwa peusoalan Aceh uroe nyoe harôh keumbali lagée garéh nyang ka geusampaikan oleh Wali Teungku Hasan di Tiro. Dan bék jak peugah MoU Helsinki nyan na roh Wali, hana. Bék jak tipée lam seujarah singoh, hana roh Wali, nyang ka peungeuet Wali awak droe bandum. Uroe nyoe harôh sadar bahwa awak droe ka peungeuet Wali, nyoe 2021, 2022 nyoe mantong na watée. Meunyoe awak droe sadar, bansa akan geupeumeu'ah. Meunyoe awak droe hana sadar, seupanjang masa akan takheun peungkhianat nyang paleng rayeuk awak kah mandum. Nyoe harôh jeulaih. Nyoe jeulaih that-that peugah haba nyoe. Bék ban ka taseungab nyoe untuk ka dikira ka lheueh awaknyan, hanjeuet tapeulheueh peungkhianat. Bansa Aceh nyoe bansa nyang gagah, bansa nyang beurani, bansa nyang siap meulawan keutika dihadap keuzaliman, keumungkaran, keupengkhianatan di hadapan, teutap meulawan. Barokon geuseungab, uroe nyoe hana lé seungab, 2022 hana lé seungab. Maka tulak ilée partai politik nyan, tulak ilée nyang piléh-piléh gubunur nyan, baru keumbali keupada peusoalan Aceh antara GAM dan RI. Ha, jroh, kru seumangat syedara-syedara lôn mandum bansa Aceh ngon sigom donya. Baik nyang lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, nyang lintas Asia Tenggara, Jepang, Malaysia, Australia, Eropa, dan Sweden, Denmark, Kanada, ban sigom donya bansa Aceh harôh neusampaikan peusoalan nyoe. Nyoe peusoalan bansa. Bék na nyang hana-hana mo, bék hana istilah teumakot-teumakot keu peungkhianat. Keu peungkhianat tok dua droe teuk sagai. Nyang laén nyan ka jom mandum nyan. Nyang na inoe Malik ngon Muzakir Manaf nyang na ta-eu-eu ateueh bak-bak video tu kan. Ha, jak kumpôi aneuk syuhada, hana ituho jak lé. Padahai aneuk syuhada ka lheueh lôn peugah lam video baroe. Aneuk syuhada nyoe seumusti jih bék kajak cuci utak ngon ideologi laén. Nyoe ka cuci utak ngon ideologi laén. Hana peue, hana treb lé. Hana treb lé awak droe ka reulee. Ka binasa, hana treb lé. Insya Allah bansa Aceh singoh akan beudôh seureuntak. Ha? Phon lét peungkhianat ilée. Phon lét peungkhianat-peungkhianat nyan ilée. Ha, seumoga meunyoe ka gadôh peungkhianat deungon seundiri geutanyoe ka jeuet tacok sikap untuk talawan peunjajah seucara beusama-sama. Kareuna uroe nyoe peungkhianat mantong na. Ha? Kareuna peungkhianat uroe nyoe mantong na, hana mungken ék talawan peunjajah. Apalagi peunjajah cit bansa droe inoe ka. Bansa droe ka peunjajah dum nyan. Ha, kon lé gob nyang teupike-pike gob, inoe droe nyang peunjajah dan peungkhianat dobel. Ha, jadi nyoe harôh neupaham uroe nyoe. Jadi lagée nyan mantong syedara-syedara lôn, lôn hana treb. Nyoe ka siteungoh jeuem. Tinggai lôn sapa-sapa ureuëng droeneuh. Keutika na nyang tamong, lôn cok, nyoe ka na nyang tamong. Nazril Ilham. Ha. Ka lôn cok Nazril Ilham. Silakan tamong Teungku Nazril Ilham. Droeneuh ka neutamong di dalam siaran langsung Syeki GAM. Ha, sampaikan beujeulaih peusoalan. Uroe nyoe na dua boh keukuatan di Aceh. Na geupeugah GAM-GAM nyang ka tamong jeuet keu otonomi nyan lamiet. GAM lamiet. Na GAM-GAM nyang mantong independen, TNA GAM, TNA inong, nyang mantong glong timang bak nyan keuh GAM peujuangan. GAM mantong seunambong peujuangan. Nyoe uroe nyoe nyang leubeh le, GAM lamiet tinggai padub droe teuk sagai seumeuteuji. Awak nyang ka na nikmat-nikmat nyan. Ha, nyoe hana tamong lom Teungku, peue hana jeuet neucok, tamong lagi. Ha, lôn preh watée siat. Ha, jadi hana treb, sijeuem tok lôn cok. Ha, seumoga, karena dalam siaran langsung nyoe tiep minggu lôn peugét. Walaupun na haba-haba nyang lôn ulang ata-ata sot, tapi ata-ata sot nyoe peureulée taseuleusaikan. Meunyoe mantong kong peungkhianat, berarti payah tapeugah ata sot. Hanjeuet tapeugah nyang laén, nyang laén ilée. Nyoe tapeugah nyang laén ilée percuma. Ha? Hana bermakna. Lheueh tapeugah nyang laén hana bermakna. Karena peungkhianat mantong kong di Aceh. Nyoe nyang peureulée neupaham ulée lôn. Jroh Muhammad RJ nyang sabe hadir, nyang sabe aktif, Iskandar Azza sabe aktif, Atka Atka, dan kru seumangat keudroe mandum, pat mantong droeneuh tinggai, baik nyang tinggai di Nusantara Indonesia maupun di Sumatera dan tinggai di Eropa, Jepang, Amerika, Australia, teumpat nyang peunah lôn tinggai, di Denmark dan Kanada. Mandum ureuëng-ureuëng droeneuh nyang seulama nyoe aktif tapeugah-peugah haba. Nyoe peuet boh poin nyang ka lheueh lôn sampaikan nyoe beugeuteupeue oleh ureuëng-ureuëng droe nyang di luwa nanggroe nyoe harôh neusampaikan beusama. Meunan cit ureuëng-ureuëng dalam nanggroe harôh geusimak ateueh video nyang peuet boh poin nyoe, harôh beuna nyang beurani sampaikan cit nyang saban. Seumoga ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyoe beusiap geusampaikan nyang saban. Meunyoe poin nyoe gohlom geusampaikan, berarti peujuangan Aceh Merdeka hana lé beulanjut. Nyan laju. Peue nyang muhim nyoe, muhim jih lom. Hana. Meunyoe beulanjut harôh jeulaih, harôh teugas, harôh keras. Hana perlawanan, hana revolusi tanpa keras, hana revolusi lembut, hana. Revolusi harôh keras, harôh jeulaih, harôh teugas. Hana istilah hana meu'oh ngon peungkhianat, nyan keuh revolusi, nyan keuh nuntut merdeka. Meunyoe mantong hana meu'oh, berarti jak mita jabatan. Ha, jak mita keuseumpatan bak neugara nyang ka na, bak otonomi nyang ka na. Nyan reuncana mungken. Ha? Meunyoe nyan ka na, ka jeuet tinggai keudeh. Bék jicap jeuet keu peungkhianat lom tu. Ha, bansa Aceh hana seugan-seugan geucap peungkhianat keu ureuëng-ureuëng nyang ka khianati peujuangan Aceh Merdeka. Hana peue uroe nyoe jeuet, uroe nyoe hana lom jeulaih. Nyang singoh watée meurumpok, ikaleueng laju. Aci meuhang patéh, ikaleueng. Ka habéh keusabaran bansa Aceh. Bansa Aceh ka habéh keusabaran. Bék awak droe keuh nyang khianati, Bansa nyang teumakot keu awak droe kon Ilham. Awak droe keuh nyang peuhanco ideologi Aceh Merdeka, kapeugah ureueng laén nyang peuhanco Aceh Merdeka. Ha? Kapeugah hana meusaboh, hana ini, hana itu. Ka lheueh tajok dukungan maksimal. Tapi nyang kapeukaya awak droe, kon peujuangan nyang kateruskan. Tapi keunikmatan lam otonomi nyang kacok. Kapeukaya droe, kapeuseunang-seunang aneuk droe. Ha, kagantoe handphone nyang mewah-mewah kan. Kabloe bajèe nyang lagak-lagak, kaya euforia keudroe habéh kota. Aneuk syuhada, tem agam, tem na tok, ka meujanji-janji tok di awak droe. Nyoe hanjeuet tateurimong. Uroe nyoe harôh tapeutrang beujeulaih-jeulaih uroe nyoe. Meunyoe memang beutôi-beutôi awak ka ingin memajukan perjuangan, tinggalkan lé partai politik nyan. Tinggalkan lé KPA nyan. Tinggalkan lé mandum, kembali peusoalan Aceh bak GAM. Bi watèe nyoe, 2022, 2023, 2024 hana keupastian sapeue. 3 thôn panyang hai, 3 thôn nyang panyang, apalagi ka 17 thôn. Nyoe 3 thôn ukeue panyang. Siuroe jeuet taselesaikan peusoalan Aceh, meunyoe beutôi-beutôi ka selesaikan peusoalan Aceh. Bèk tapeugah 17 thôn. Nyoe bèk nyang meujanji nyoe, meujanji jih. Nyoe aci keu neukalon sigoe. Aci serukan lé. Ateueh nama GAM, saboh aneuk bansa bansigom donya. Bicarakan peusoalan Aceh deungon ék. Nyan barô jeuet tateurimong sigoe teuk. Meunyoe beutôi-beutôi, meunyoe beutôi-beutôi lagèe nyan. Tapi deungon catatan, nyatakan droe ilèe, tinggalkan partai, tinggalkan KPA, tinggalkan piléh-piléh gubernur, tinggalkan piléh-piléh bupati. Meunyoe nyan han ka jeuet, nyatakan, berarti kon, ka main-main, ka bersandiwara. Ha, lheueh nyan awak droe peukong ju otonomi, lheueh nyan calon droe gubernur, calon droe bupati, nyan kon mandum. Berarti hana beurani. Hana beurani keu nyan, hana beurani cok risiko keu nyan. Bèk meunyoe nyan lagèe nyan tameu'en-meu'en, berarti uroe nyoe rakyat, uroe nyoe nyang bèk meu'en-meu'en lé nyoe, peugöt sikap, peuet boh sikap bunoe. Peuet boh sikap bunoe, berarti hana piléh-piléh gubernur, hana piléh-piléh bupati, hana piléh-piléh DPRA, DPRA, hana piléh-piléh nyan. Nyan 2024. Ketika hana selesaikan persoalan Aceh secara jelas, tapreh 2022, 2023, sithôn panyang watèe, meunyoe beutôi-beutôi ka dialog. Meuhai tem dialog untuk selesaikan, pakat muprang lom jeuet. Kon nyan nyang penting. Lagèe wali nanggroe peugah baroe lôn deungoe bak video. Peue peureulèe muprang lom? Peureulèe. Peugah mantong peureulèe. Tapi men jak cok jabatan di inan. Jak peusiap droe jeuet keu gubernur, jeuet bupati. Kiban cara kapakat muprang gob sidroe lagèe nyan? Nyoe beujeulaih, até peugah jeulaih. Ilôn siap hadir di garéh depan. Meunyoe memang beutôi-beutôi kumpoikan mandum bansa, bèk jak kumpoi KPA nyang ka seunang-seunang padub droe. Nyang lagèe bak aneuk syuhada, takeu kalon meugagah-gagah, peuleumah handphone lagak-lagak, peuleumah bajèe lagak-lagak, peuleumah moto lagak-lagak, ikeue aneuk syuhada, duek ureueng nyang padub droe. Jak peugah masalah Aceh, akan bahwa syuhada nyoe ka geupeujuangkan bendera partai, ma keuh kapeugah nyan. Para syuhada kon partai nyang geupeurjuangkan merdeka. Hah? Ilham peucit kadang-kadang. Nyan kapeugah bak aneuk syuhada. Maka uroe nyoe meunyoe beutôi-beutôi awak droe kapeujuangkan teuntang Aceh, tinggalkan partai. Tinggalkan lé nan KPA. Kembali bak GAM. Apapun risiko cok sama-sama. Nyan baru beutôi. Bèk kapeugah gob untuk peugah mantong juang-juang pat droe watèe kamoe muprang. Hai, geuyue muprang kon jak cok otonomi. Geuyue muprang kon jak peukaya droe. Geuyue muprang yue selesaikan masalah Aceh kembali kedaulatan. Nyang geuyue muprang. Harga mati. Meunyoe ka jeuet keu lamiet, peue kapeugah teuga that ka muprang mah? Meunyoe ka jeuet keu lamiet, hana arti teuga that ka muprang. Ih, pat ureueng nyang muprang, tenda agam, tenda inong nyang na di gampông-gampông nyan nyang muprang, nyang maté-maté seulama nyoe. Awak kah cit dari phôn ka hana beutôi lé nyan. Hah? Uroe nyoe keunyataan jih, memang na lhèe boh keulompok ureueng muprang lôn peugah. Nyang saboh muprang, nyoe nyang beutôi-beutôi lillahi ta'ala fi sabilillah. Nyoe sampai gobnyan udeb, meunyoe udeb, gobnyan harôh maruah. Harôh merdeka meunyoe udeb. Meunyoe hana maruah dan merdeka, leubeh göt maté, berarti syahid geucok. Nyan adalah perjuangan ideologi Aceh Merdeka. Nyan tentara-tentara nyang muprang demi ideologi Aceh Merdeka, demi untuk mengembalikan kedaulatan. Nyan adalah saboh tentara nyang ka geupeucontoh oleh Teungku Lah dan rakan-rakan. Nyan keuh tentara nyang berjuang dua boh jawaban jih. Meunyoe hana maté, berarti merdeka. Meunyoe merdeka, maté siap. Tapi uroe nyoe kon meunan nyang dimainkan. Uroe nyoe merdeka hana, nyang icok keu mangat-mangat awaknyan. Nyan adalah tentara nyang saboh macam teuk. Nyoe tentara nyang saboh macam teuk, nyoe tentara nyang muprang na mita keuntungan inan. Meunyoe maté, berarti hana syahid. Tapi meunyoe udeb lagèe nyoe, awaknyan ka na jabatan. Nyan keuh tentara-tentara mita keuntungan. Nyoe keuh uroe nyoe, Ureuëng-ureuëng nyang na lam partai, nyang teuntra-teuntra nyang peugah droe na lam partai, nyang teuntra-teuntra nyang peugah droe lam gubunur, bupati, nyan kheueh teuntra-teuntra mita keuntungan. Uroe nyoe, nyoe kheueh nyang uroe nyang jeuet tacap peungkhianat nyang paleng rayeuk lagée na. Nyoe kheueh awaknyan. Nyoe beujeulaih, nyoe kheueh teuntra nyoe. Bék tanyong gob pat muprang. Meunyoe ureuëng nyang teuntra beutôi hana tanyong pat muprang, kai teupeue kiban prang nyang seusunggoh jih. Prang nyoe kon tok teuntra, teuntra prang nyoe na prang diplomasi, na prang propaganda, na prang ekonomi, na prang bersenjata, na prang penerangan dan mandum na. Nyan ureuëng nyang beutôi na lam ideologi. Tapi meunyoe teuntra-teuntra uroe nyang mita keuntungan, ya tanyong. Kana awak nyang kamat, pat droe teuh kamoe muprang. Nyan teuntra-teuntra mita keuntungan. Kon jih teuntra beutôi, na imat beudé memang. Ha? Na imat siat dua at na imat nyan. Tapi mita keuntungan. Meunyoe maté, wéh hana tamong syeuruga. Peuté teujageue nyan. Meunyoe udeb lagée nyan keucok mangat. Nyan kheun teuntra mita keuntungan. Saboh teuk na teuntra. Nyoe teuntra nyang saboh teuk nyoe kheueh uroe nyoe teungku-teungku Mutiah nyang hana geutupat lé inoe geumeudong inoe. Nyoe teuntra nyang sisa inoe. Keunapeue? Geukalon si A, geukalon si B, mubuat keucewa teuh. Akhé jih ureuëng nyoe kheueh nyang patah seumangat gara-gara teuntra-teuntra nyang ka cari keuntungan kaya raya uroe nyoe. Nyoe teuntra saboh teuk nyoe, teuntra nyang beutôi-beutôi, nyang mantong udeb lillahi ta'ala, tapi mantong udeb, tapi geukalon inoe peujuangan ka lagée nyoe rupa. Di luwa saboh macam, di dalam saboh macam. Nyoe kheueh teuntra-teuntra nyoe kheueh nyang peureulée tagusuk, nyang peureulée taangkat marwah keumbali. Seumoga kiban taangkat marwah deungon tahentikan peungkhianatan lé nyang teuntra-teuntra mita keuntungan nyan lé. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak droeneuh. Nyoe ka seumaken jeulaih. Ha, jadi lagée nyan mantong, hana ureuëng tamong, oh, mantong panyang, 15 menit treuk. Mantong na 15 menit treuk. Jadi peuet boh poin nyang peureulée neusimak, nyang laén-laén nyang ka lôn peugah nyoe, nyoe kheueh sibagai untuk tapeuteugas. Tapeuteugas mantong. Baik ureuëng di luwa, di dalam nanggroe, nyoe harôh muphom nyoe. Ha, jroh kru seumangat, Teungku Aceh Eropa hadir. Fatwa Yan hadir. Cik Kip hadir. Muhammad RJ hadir. Ha, kru seumangat keudroe mandum. Ha, jadi uroe nyoe beujeuet tapeubeda. Toh nyang mantong meulanjutkan peujuangan bék lé neupake, bék lé neumeudawa. Beusalah geupeugah oleh ureuëng nyang mantong meulanjutkan peujuangan bék lé meudawa. Bék lé neupeusalah. Tapi uroe nyoe nyang na lam otonomi beupeugah beutôi nyang salah. Kareuna nyan buet salah ipeugah. Hana mungken nyang beutôi. Kareuna awaknyan mita cara-cara untuk peubeutôi nyang salah. Hanjeuet tapeubeutôi nyang salah, teutap harôh salah. Kareuna peujuangan Aceh Merdeka adalah menuntut merdeka, kon menuntut otonomi. Nyan adalah keutika ka rhot lam otonomi nyan salah, hanjeuet peubeutôi. Hanjeuet jak meuhém meunoe, hanjeuet meuhém meudéh, berarti ka salah. Meunyoe ka salah, teubiet dari keusalahan baru jeuet tapeubeutôi. Meunyoe hana teubiet dari keusalahan, hanjeuet peubeutôi. Nyan adalah meuhém. Nyan teuntra-teuntra mita keuntungan nyan. Ha, Fauzan Rizky, Umaira, Syuhada Putra Naga, dan seterusnya. Ha, jadi nyang hana tamong di dalam langsung diskusi ngon lôn, hana meudaleh, ha, tapi nyoe mandum jeuet neusipreuk keu rakan-rakan mandum nyang hana nonton uroe nyoe, ha, mungkin hana meuteumé nonton. Dan meunan cit, apabila nyoe di na ureuëng peusan hai bi peue kheun, hai bi hapus, karena na nyang cok keu YouTube. Hai bi hapus, seumoga eunteuk YouTube tu nyang peuluwah, nyang peuluwah bansigom donya hai peugah. Jadi keutika uroe nyoe baroe ka lôn hapus, lôn kira lôn hapus, na ureuëng cok YouTube, tamong lam YouTube, ka seb lôn kira, teunyata na nyang peureulée cit tamong laén-laén. Hana deh, nyoe na ureuëng tamong. Saleuem Murdani. Nyoe soe? Nyang lôn tamah Saleuem Murdani. Jadi watée na 15 menit teuk. Ka lôn peutamong Saleuem Murdani. Kru seumangat, Anidar Ibrahim, kru seumangat. Anidar Ibrahim, Yusri Yus, Nasir Usman dari Eropa, Denmark, dari ISF. Meunyoe na watée droeneuh tamong, jeuet neusampaikan peue boh poin nyang ka lôn sampaikan nyoe. Meunyoe beutôi ureuëng droeneuh meulanjutkan peujuangan, nyoe harôh neuteruskan lé ureuëng droe luwa nanggroe. Kamoe dalam nanggroe tinggai preh. Denmark hadir, droe. Denmark hadir, Abu Faisal, K Ali, Abi Muklis, Prihan Pasé, Prihan Pasé, kru seumangat, Abi Muklis. Jadi hana lôn baca tulisan-tulisan ureuëng droeneuh, karena meunyoe peureulée neupeugah haba tamong di dalam diskusi. Tamong lam diskusi. Jadi hana lôn jaweueb deungon tulisan, karena hai lôn jaweueb deungon nyan, tapi peureulée tadiskusi nyoe beu eu lé ureuëng laén. Sehingga peue nyang droen peugah, berarti deungoe lé ureuëng laén. Jadi tanyoe beu aneuëk agam, beujeulaih. Masalah watée, tabi watée 2 minét, 1 minét sapo hana meudalée, teubiet lé. Bék le teumuléh. Meunyoe nyang teumuléh bi seumangat, kru seumangat hana meudalée. Mungkin hana jeuet, keuadaan hana jeuet neutamong. Agam Bangsa Aceh, Muhammad Adam Ramadan. Kru seumangat, Muhammad Adam Ramadan, nyang di lôn puta-puta, Agam Bangsa Aceh. Muhammad Nazar. Jadi lôn baca-baca meunoe peue sabab, karena na lôn bi watée untuk bergabung. Meunyoe droen aneuëk agam, meunyoe droen beutôi lam peujuangan, peuleumah muka, peugah peundapat, nyoe lagée lôn peugah. Bék enteuk neupeugah, jih pakon beurani, pakon beugini, pakon nyan pakai peugah. Makon dilhap. Nyoe ka tabi keuseumpatan, meunyoe peureulée peugah, peugah langsung inoe. Jadi tapi beujeulaih posisi droe, peue mula ikot lam otonomi atau meudukong peujuangan Aceh Merdeka. Karena nyoe teungoh tabahas tentang toh nyang ikot Aceh Merdeka, toh nyang ikot otonomi. Nyoe teungoh tabahas. Jadi beujeulaih. Bék meusom-som tu watée ka jih tuléh nyan taturi tan, kadang-kadang cit akun palsu. Peue daya jaweueb? Jafar Par, kru seumangat, Agam Bangsa Aceh. Jak Jak O. Muhammad Armiadi Muhammad. Saleuem dari kamoe di Eropa, Denmark. Nyang kadang-kadang ureuëng Denmark hana jeuet tamong teungoh keureuja atau kiban. Ka geusaleuem. Nyan saleuem dari Denmark. Wahid Pantona, nyan saleuem dari Aneuk Muda Aceh. Jadi nyang kira-kira tulisan göt, jeuet tabaca. Nyoe tulisan hana göt, bah hana taturi ureuëng nyan. Kon hana tabaca. Peue geutuléh hana teuho tujuan. Jadi meunyoe peureulée tamong, berdiskusi inoe, tapi beretika, tapi lôn peugah. Lheueh lôn peugah, peugah droe, peugah peundapat droe, beu deungoe lé bansa. Droe neudukong otonomi, peue alasan? Peugah, semoga beu deungoe lé bansa. Oh hana dukong otonomi, peugah beujeulaih alasan. Meunyoe hana dukong otonomi, nyoe poin jih, peuet boh poin. Harôh peurtama sepakati lé peuet boh poin nyoe, nyoe berarti meurasa droe GAM independen, nyang mantong glong timang ateueh peujuangan Aceh Merdeka, berdasarkan GAM Seunambong Wali Teungku Hasan di Tiro. Meunyoe kacok otonomi, nyan kheun GAM cari keuntungan, nyan lamiet, nyan GAM-GAM menyerah. Nyang ka cari-cari keuntungan nyan GAM menyerah. Hana peue jak peugah kée teuga that muprang, hana peue jak prang nyan. Nyang ka tamong lam otonomi, nyang ka tamong lam partai, nyan mandum ka meusak droe lam NKRI. Nyang ka meusak droe lam Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Hana peugah lé nyang prang. Jeuet jak muprang, jak peugah teubiet lé partai. Teubiet ilée dari otonomi nyan. Baru jeuet tateurimong haba peugah muprang. Bék jak peugah muprang tapi droe peukong yue otonomi nan. Pakon jeuet tadeungoe? Han jeuet tadeungoe lé, bék jak peubangai tanyoe, yue oleh ureuëng-ureuëng ka bangai tu. Ureuëng-ureuëng ka ilaf, ureuëng-ureuëng ka puon. Jadi nyoe nyang peureulée peugah. Wahid Pantona. Jafar Par. Wahid Pantona, saleuem dari Aneuk Muda Aceh. Jroh. Saban-saban Teungku Wahid. Cut neusipreuk video-video nyoe. Karena nyoe video nyoe na peuet boh poin nyang harôh dipaham oleh ureuëng luwa nanggroe. Kon geutanyoe. Geutanyoe nyoe bansa Aceh. Nyang ateueh lôn peugah bunoe, GAM independen adalah GAM nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan. Karena sinoe na dua boh GAM. Bék ateueh peugah GAM independen, hantom tadeungoe peugah GAM independen. Nyan ban, karena awaknyan kon ureuëng ideologi Aceh Merdeka. Ureuëng GAM-GAM cari keuntungan, pane teungoh deungoe mai independen. Hana teungoh deungoe nyan. Jadi dua boh inoe GAM di Aceh. Na nyang GAM ka jeuet keu lamiet. Nyan awak nyang ka tamong lam partai putéh mandum GAM lamiet nyan. GAM menyerah tu kan. Nyan nyang ka tamong, nyang ka cok gubernur, cok bupati, nyan mandum GAM menyerah. Nyang saboh teuk GAM nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan geukheun GAM independen. Baik nyan TNA GAM, TNA inong, mahasiswa, ulama, teungku dayah, santri, nyan mandum tamong daripada GAM independen. Nyang GAM independen. Berarti droe-droe nyoe mandum nyang hana tamong lam otonomi nyan nyang GAM independen, baik di luwa maupun di dalam. Cuman persoalan meusambong ideologi Aceh Merdeka nyoe na pemimpin kheun, na sistem negara. Nyoe udeb paham, sistem negara nyoe dikelola oleh pemimpin rakyat, kon lé lôn. Nyan neupaham. Walaupun tanyoe GAM independen, kon lé tanyoe, berarti taikot sistem negara. Untuk negara nyang peugah haba, berarti negara nyan na kabinet, na Menhan, na Menteri Dalam Nanggroe, na Menteri Luwa Nanggroe, na panglima, na mandum jabatan na lagée nyang ka geupeugöt di wali awai. Tapi ata nyan ka dipeuhanco oleh si Malik, ka dipeuhanco oleh Muzakir Manaf. Maka uroe nyoe, ketika ingin melanjutkan perjuangan harus peugöt lé sistem nyan. Sistem negara nyan lé peugöt. Meunyoe hana nyan, berarti kon nyan. Kon mandum. Kon mandum nyan. Nyan hanya untuk jak peuhabéh-peuhabéh watée. Jak peuduek droe bak papan tuléh bahwa peutinggi rayeuk di dunia singoh. Ibaca lé aneuk bansa, "Oh, si A peutinggi seunambong peujuangan." Tapi hana geubeuntuk sistem, nyan kon beuh, hana peutuléh lam seujarah. Nyan berarti jeuet tatamah teuk nyan peureté-peureté seunambong peungkhianat nyan. Ha, meunyoe hana item meusaboh droe, han item duek kongres beusama, han item duek pakat beusama, nyoe payah tapeugah. Soe nyang hana tem, nyan keuh seunambong peungkhianat. Ha, cuman cara baru, cara baru. Jadi nyoe harôh kreueh. Ha, cuman hana takheun keu si A keu si B. Hana takheun keu tanyoe. Ha, karena bék salah bahasa lom. Karena nyang ka jeuet takheun keu si Malik ngon Muzakir Manaf. Nyan nyang ka pasti salah rayeuk lagée na. Karena peujuangan nyang ka gagah that jak tamong bak otonomi. Nyoe keuh gara-gara awaknyan. Gara-gara awaknyan. Peue inoe tahana meu'oh awaknyan. Awaknyan jimeunari-nari ateueh peundeuritaan bansa Aceh. Awaknyan jimeuseunang-seunang ngon keukayaan. Tahana mangat awaknyan. Keucuali hareuta nyang icok nyan jak bloe beudé lagée sot lom ju. Nyoe kon jak peuseunang-seunang awaknyan. Malah dihentikan gerakan-gerakan tanyoe, dihambat. Ateueh takheun lakée tuntut sehingga persoalan Aceh beuseuleusoe, dihambat lé awaknyan mandum. Bék beudôh keu kuat raya. Meunyoe awaknyan beutôi-beutôi ka 17 thon, pakon han digerakkan masa? Ha? Ilakée peutanggongjawaban persoalan nyoe bak Jakarta, umpama jih, ketika Indonesia ka ipeugét awaknyan. Di yue jabatan-jabatan nyan. Bék jak peugah, jak peulée, jak duek lakée dukungan piléh-piléh droe jeuet gubunur di Jakarta. Pane jak deungoe masa sandiwara gata, eh? Hana jak deungoe lé gata ka jeuet keu lamiet, ka jeuet keu aneuk buah. Bak aneuk-aneuk yatim dan aneuk-aneuk syuhada nyang baru-baru ubit jeuet ka peungeuet-peungeuet inoe. Meunyoe bak tenda hana keumah lé ka peungeuet. Nyoe mandum ka beusuara. Nyoe tinggai tapreh 2024, bék na pilkada di Aceh. Nyan cok tapreh. Nyoe harôh disampaikan oleh ureuëng luwa nanggroe, sabe lôn peugah. Nyoe harôh disampaikan. Nyoe hana disampaikan ureuëng luwa nanggroe nyoe, pasti tanyoe teutap tasampaikan. Ha, jroh nyoe na awak tamong. Ha, Zaki Falefi. Ha, Zuki Falefi. Ha, jadi Teungku Zuki ka lôn tamah watée na bacut treuk. Tamong 10 menit treuk watée. Peugah haba meugantoe-gantoe. Nyan ka lôn tamah Teungku Zuki. Teungku Zuki Falefi. Ha, hana lom jeuet neutamong cit. Ha, jadi lôn pike lagée nyan, meunyoe biet hana tamong, tapreh sijeuem sagai. Bék tatamah leubeh. Ha, jeuet sijeuem. Teuk minggu keue teutap lôn akan hadir sabe. Nyoe program Syeki GAM. Nyoe program GAM independen. Nyoe GAM, nyoe program rakyat. Nyoe program TNA GAM, TNA inong. Nyoe program geutanyoe nyang hana tamong lam otonomi keuh. Nyoe Wahid Patona. Ha, nyoe Wahid Patona ka geutamong. Mandum lôn cok, tapi lé nyang meunolak. Ha, peue hana jeuet geutamong, hom hana lôn teupeue. Silakan tamong, Teungku Patona. Ha. Jadi hana cit. Jadi, ha, nyoe ka meutamong sang. Ha, subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Yang Mulia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut Teungku Patona. Eh, nyoe soe? Wahab. Nyoe Wahid. Oh, Teungku Wahid. Ah, neupeuturi, neupeuturi, bah. Watée na Ya, nyoe Wahid Patona. Nyoe di kamoe selaku aneuk nanggroe. Pengen diskusi ngon droeneuh Teungku Syeki. Di kamoe nyoe aneuk muda nyoe ka bingong. Toh nyang beutôi, toh nyang salah hana mupat mat. Karena pakon jinoe ta-eu nanggroe jinoe, sabe-sabe keudroe-droe ka karu. Sabe keudroe-droe ka peucah beulah. Hana gét sipulan nyoe, hana gét sipulan jih, hana beutôi sipulan nyoe, hana beutôi sipulan jih. Maka di kamoe aneuk muda nyoe hana meutu'oh mat, toh nyang beutôi. Jroh, lôn dan mengerti tujuan droe, tapi peureulée neutegaskan maksud nyang neumaksud oleh droe, uroe nyoe geutanyoe sama keudroe-droe ka hana lé tatu'oh mat saling peusalah. Nyang saling peusalah nyang neumaksud peue awak nyang ka lam otonomi, peue nyang mantong peugah droe di lam garéh peujuangan. Nyoe lôn peubeda, maka jih watée dalam siaran langsung lôn, beuneupeupham ilée. Uroe nyoe na dua boh keukuatan, na GAM nyang ka tamong lam otonomi, nyan hana jeuet lé peubeutôi, nyan teutap wajéb teusalah. Na GAM nyang lam luwa otonomi, berarti mantong melanjutkan perjuangan. Nyang droe maksud, toh ureuëng droe nyang saling peusalah. Meunoe Teungku, nyoe nyang di dalam tapeugah aju nyang droen maksud nyang di dalam otonomi khusus nyang tapeugah aju nyang ka dalam NKRI, nyan pih untuk geupeugah, geusampaikan untuk taperjuangkan bansa Aceh, teutap keunan cit untuk tapeumeurdeka bansa Aceh. Sedangkan nyang Teungku maksud independen nyoe pih untuk nyan tujuan cit, tapi kamoe nyoe selaku aneuk muda nyoe bingung teuh nyang seubeuna jih nyang beutôi, teuh arah nyang beutôi. Dan lôn simak dari haba droen nyang mulia dari meunoe kan, karena ka lheueh lah meukelompok-kelompok jinoe nyang hana lé seuarah jinoe. Ka bagan peukaya droe, peureulée tujuan droe. Ya, jadi i kamoe nyoe aneuk muda nyoe ka bingung. Hana nyang terarah tapeugah aju neuk mak si pulan nyoe pi dalam teuntée tapeugah beutôi. Dan i kamoe nyoe adak jeuet selaku aneuk muda nyoe beunalah contoh-contoh nyang gét untuk keu masa depan di kamoe aneuk muda nyoe neubi. Meuseu lagée nyoe ka karu, ka karu sabe-sabe keudroe-droe teuh saboh bansa lagée nyoe. Dan peutinggi-peutinggi nyoe ka meulhö sabe keudroe-droe geuh. Adak jeuet bék geupeuleumah bak aneuk bansa, bak aneuk muda, aneuk muda bansa nyoe bék geubi lah contoh. Jika memang ka karu sabe keudroe-droe, ureuëng droe neuduek lah rumbok. Contoh tapeugah, neuhôi, neupakat duek, neudiskusi ngon Mualem, ngon Malik Mahmud, na di pat di luwa di Eropa, pat na Nasir Usman, di Nasir Usman pih na tujuan droe geuh, tapi neuduek neurumbok si sigoe. Neuarahkan bak aneuk kamoe aneuk muda nyoe, neuarahkan toh nyang gét. Jadi neubi contoh kamoe. Bék neumeupaké istilah jih kan, bék meupaké sabe keudroe-droe. Ya, meunan. Maksud nyoe ka lôn tangkap. Nyang neudeungoe inoe nyang lôn maksud. Kembali lôn peutegaskan. Jadi phon ilée harôh tapaham ilée nyoe ka 17 thon ka tapreh diselesaikan oleh ureuëng-ureuëng Malik. Ureuëng-ureuëng Malik nyan tapreh ka 17 thon berarti hana selesai persoalan Aceh. Nyoe nyata. Ha, nyata. Jadi kemudian peutinggi GAM nyoe hana lé independen, karena awaknyan ka jeuet keu aneuk buah RI. Dan kemudian selama 17 thon, Aceh nyoe kon lé berjuang untuk kepentingan merdeka. Nyang na sinan adalah kepentingan otonomi. Meunyoe geukheun otonomi, nyoe hana mungkin selesai lé lagée tujuan merdeka. Nyoe bendera nyang di likot lôn nyoe, bendera bintang buleuen nyoe, hana mungkin selesai dalam otonomi. Karena geutanyoe ka jeuet keu huköm sentral Indonesia. Mandum tunduk huköm tu bak Indonesia. Meupeugah jeuet, jeuet, hanjeuet, hanjeuet. Hana lé meulawan karena geutanyoe ka jeuet keu aneuk buah. Karena GAM-GAM uroe nyoe nyang na di dalam otonomi nyoe, ka jeuet keu aneuk buah, ka jeuet keu gubernur, ka jeuet bupati, ka jeuet keu DPR, nyan mandum sambung jaroe ipada Indonesia. Sedangkan dalam perjuangan Aceh Merdeka yang geuharapkan adalah antara GAM dan RI damé. Antara GAM dan RI damé. Tapi uroe nyoe lheueh 17 thon, hana lé damé ngon RI. Jadi, hanjeuet droen pun neuhue bahwa seakan-akan ureuëng laén nyoe nyang di luwa daripada otonomi nyoe nyang peugét masalah. Hana. Geutanyoe tainginkan awak nyoe selesaikan persoalan Aceh nyoe berdasarkan GAM dengan RI, bék berdasarkan otonomi. Teuntée awaknyan han item lé masalah jih uroe nyoe Teungku nyang droen inginkan. Taduek pakat han item. Nyang dihôi toh aneuk-aneuk buah awaknyan cit, awak peutinggi-peutinggi lam partai, awak peutinggi lam KPA, nyang ka mangat-mangat nyan nyang dimeuseunang-seunang, nyang dimeuhôi-hôi. Geutanyoe han hôi lé, nyang geutanyoe ingin taselesaikan persoalan secara independen. Ka lheueh awai lôn hôi Teungku 2007. 2007 jiôh that ka lheueh lôn hôi, 2008, 2009. Nyan ka lheueh kamoe peugét pendekatan-pendekatan untuk menyelesaikan, han item duek lé. Karena awaknyan ka mangat ngon MoU, ka mangat ngon otonomi, awaknyan ka kaya-kaya. Maka dasar nyoe keuh, meunyoe awaknyoe ditem, bak 2021 nyoe, 2022 awai nyoe, berarti na watée. Nyoe na watée awaknyan lah hôi geutanyoe meusigom donya. Duek rapat, duek pakat, selesaikan persoalan Aceh dengan RI. Berarti tinggalkan masalah partai, tinggalkan masalah KPA, tinggalkan masalah gubernur, tinggalkan masalah bupati. Dong keudroe ilée secara independen, lakée watée. Karena 2022 nyoe akan na PJ, hana pilihan-pilihan apa keuh. Hana pilihan gubernur, hana pilihan bupati, hana pilihan macam-macam hana. Berarti na watée 2 thon. Meunyoe awaknyan siap Teungku meutuah, berarti awaknyan hôi. sipak lé partai lam Laut Raya, sipak lé keinginan-keinginan gubernur, bupati dan nyan barô geukheun Teungku ingin diselesaikan masalah Aceh lagée keinginan droe. Ka jeuet, nyoe jawaban lôn lagée nyan Teungku, meunyoe neutamah jeuet nyoe ka poh 9. Jeuet, meunyoe neutamah jeuet. Nyan lagée Yang Mulia peugah lagée nyan, hai sidroe cit man tameulakée keudaju dari jinoe awai ka lheueh neusolusi, berarti ka lheueh neupakat duek, hana geutem duek. Nyoe si neupakat sigoe teuk mungken kadang deungon ka sadar mungken di ureuëng nyan, mungken ka sadar ka teubuka pintoe até, mungken geutem neuk duek. Kareuna nyoe pih nanggroe pih ka ureuëng nyang rayeuk nyoe ka bagian ka peucah beulah. Mungken kadang deungon sigoe teuk mungken neuajak lé ureuëng droeneuh, lé peuté-peuté peutinggi-peutinggi nyoe mungken neuajak sigoe teuk neuduek, neupakat duek, neudiskusi, neuhôi, neuundang ulama meupadum-padum droe. Sang bak lôn rasa sang geutem. Si neuh jih sigoe teuk. Mungken untuk kiban keinginan geutanyoe mandum Teungku. Nyan keinginan droeneuh, keinginan geutanyoe mandum. Tapi nyoe keu dalam siaran langsung ka lôn sampaikan beberapa poin. Droe hana neudeungoe pun. Di sinan geutanyoe talakée awaknyan apabila ingin berbicara tentang Aceh, berarti harus duek pakat ateueh nama GAM, hanjeuet ateueh nama KPA, hanjeuet ateueh nama partai lé. Meunyoe tabicara ateueh nama partai, nyan aneuk buah RI percuma. Hanjeuet lé tanyoe, hanjeuet lé bicara tentang Aceh, berarti bicara tentang otonomi. Ha, berarti na lôn bahas nyan. Meunyoe awaknyan sadar Teungku, deungon lôn peugét siaran langsung, siaran langsung nyoe awaknyan meusadar. Aceh nyoe kon meucéh bak tanyoe Teungku, bak awaknyan mandum. Ha, jadi uroe nyoe keutika awaknyan hana cok sikap, tacok sikap lé tanyoe, baik ureuëng dalam maupun luwa nanggroe. Maka jih neusimak video lôn mandum dari awai sampai uroe nyoe. Ha, meunoe beu teuk. Ka nyoe meunurot lôn rasa, nyoe seulaku lôn aneuk droeneuh, aneuk ureuëng droeneuh tapeugah. Nyoe meunurot lôn rasa nyoe deungon cara lagée nyoe sabe ta-obok-obok sabe bak media seucara lagée nyoe. Sang timoh lôn kée mie sang han seuleusai masalah nanggroe. Han seuleusai. Di pulan nyoe ka laju peubrok keudeh, di pulan jih peugah keunoe. Pokok jih han seuleusai. Kiban si baru seuleusai deungon cara lagée tanyoe tapeugah. Ya, si peugét laju saboh pernyataan atau undangan khusus atau neumulop deungon seucara ulama harus berarti tameuduek sigoe maupun nyang na peutinggi GAM di nanggroe dan maupun di luwa nanggroe. Nyan baru seuleusai. Musyawarah. Nyan deungon cara lagée nyoe, nyan hana meujan seuleusai. Ide droeneuh lagak, Teungku Wahid, ide droeneuh lagak. Tapi keunyataan jih, awak nyoe nyang teujadi uroe nyoe hana jitem lagée mau geutanyoe lagée nyan. Awaknyan nyang jitem, gubernur jicok laju, DPRA jicok laju, awaknyan jipeuhabéh-habéh watée untuk persoalan piléh-piléh gubernur nyan nyang jitem. Sedangkan dalam ideologi Aceh Merdeka Teungku kon meunan. Meunyoe droe neupahami teuntang ideologi Aceh Merdeka, kon nyan nyang peureulée taselesaikan. Uroe nyoe nyang peureulée taselesaikan, berarti tinggalkan lé sambung jaroe Indonesia. Nyan baru beutôi. Kenapa? Ka lheueh 17 thon. Kon geutanyoe hana siap, ka lheueh 17 thon. Ha, beuh. Ha, göt lagée nyan Teungku, lôn lakée meu'ah harôh lôn teubitkan droe ilée, karena nanti mungkin na ureuëng laén tamong dan singoh jeuet neutamong lom apabila bak Jeuet, insya Allah, insya Allah. Göt. Beuh. Ha, göt. Göt. Berarti göt meunan. Terima kasih. Ka neubi watée siat. Seubeuna jih kalau habéh na peue lôn tanyong. Göt, laén kali mantong tasambong lom, Yang Mulia. Göt. Assalamualaikum. Göt, subhanallah. Subhanallah, Teungku Wahid peugah haba nyoe ka lôn tamah, ka 2 jeuem, 2 jeuem keudeh. Jadi nyoe arti jih, seumoga beuna ureuëng tamong lagée nyan. Walaupun cara gobnyan seumike, gohlom mampu geupike bahwa Malik, Muzakir Manaf dan rakan-rakan ka happy ngon MoU Helsinki. Nyan Teungku Wahid mungkin gohlom mampu geuseumike nyan. Geukira gobnyan ka beutôi that. Awaknyan peue nyang jipeubuet lé nyoe ka beutôi untuk Aceh. Hana jiteupeue ka 17 thon ka, padahai meunyoe jitem pike sithon ék tapike masalah Aceh nyan. Tapi ka hana jitem pike, ka jituka ngon keuseunangan, ka jituka ngon péng, ka jituka ngon jabatan. Nyoe Teungku Wahid Patonna nyoe hana ék geukaji keunan. Atau memang ék geukaji, tapi na geubri harapan. Jadi, jeuet meunyoe na nyang tamong laén, tadiskusi, seumoga dalam siaran langsung nyoe, beujeuet tapeugah-peugah haba lagée Teungku Wahid Patonna bunoe. Nyang penting beuna beuetika, beuna etika lagée Teungku Wahid. Jadi karena nyoe adalah siaran langsung Syeki GAM adalah program lôn, Teuntée keutika droe-droe neutamong, berarti beuneutem deungoe atoran nyang lôn sampaikan. Ha, jroh Teungku Nyak Syah Badi. Taikat ilée peungkhianat baru tapeulét Jawa, nyan ka beutôi. Sarjani Bakhtiar Jim. Nyan, solusi prang lom ju keudeh. Ha, nyan bermacam-macam pendapat. It's okay, göt kan? Ha, jadi mandum hak daripada lam otonomi nyan, daripada peukong partai, daripada peukong KPA lom nyan. Tapi alhamdulillah, ureuëng KPA pun ka lheueh peugöt lam padua siaran, hana lé jak piléh-piléh awaknyan cit. Ka jiteupeue. Awak lam partai sekalipun hana jak piléh-piléh lé awaknyan. Cuman awaknyan nafsu paling raya. Ha, ék meunoe meudeh mita. Inoe jak mita aneuk-aneuk syuhada. Seumoga aneuk-aneuk syuhada nyang hana muphom-saphom nyoe jak tamong ideologi, sang-sang para syuhada ka muprang maté-maté geuh tok untuk jak peurayeuk partai. Nyan sang-sang lagée nyan, jak beujuang ngon partai. Padahai partai nyan otonomi, partai nyan seunamong jaroe Indonesia. Jadi kon lé lam peujuangan nyan, nyan kheun lam mita jabatan. Jeuet hana peue lôn peutamah ayue hana peue, eunteuk soe-soe nyang cok YouTube lôn nyoe neukoh khan aju. Neukoh khan aju, kareuna nyoe siaran lôn nyoe hanya untuk lôn sapa-sapa ureuëng droeneuh, lôn peugah teuntang reuncana Aceh, lôn dampingi ureuëng droeneuh, seumoga bék ék dipeungeut lé ureuëng droe seupanjang masa. Rab beulhèe jeuem jeuet peugah haba. Nyan maksud lôn. Jadi nyang ka bosan teubiet lé siat teubalek lé lom. Meunan jih. Ha, jroh nyan na Teungku Muhammad Hanafiah. Nyoe dari Denmark. Nyoe dari ASF jih. Ha, jadi mandum dari Eropa bergabung laju na Teungku Nasai Abu Bakar di Aceh. Ha, jroh, subhanallah, kru seumangat keudroe mandum nyang di Aceh dan di luwa Aceh, pat mantong droeneuh tinggai. Nyang penting uroe nyoe neupike teuhadap masalah Aceh, neupike teuhadap peujuangan Aceh uroe nyoe nyang ka phak liak diyueb otonomi. Berarti meunyoe ka otonomi, berarti peujuangan Aceh Merdeka hana lé. Peujuangan bendera nyoe hana lé, peujuangan referendum hana lé, peujuangan beukah merdeka hana lé, nyan lam otonomi. Berarti geutanyoe ka nyaman jeuet keu lamiet, ka nyaman jeuet keu aneuk buah RI, ka nyaman geutanyoe jeuet keu peujabat RI, ka nyaman geutanyoe jak mita gaji bak RI. Nyan adalah hareuem di dalam ideologi Aceh Merdeka. Nyan adalah sangat hina lam ideologi Aceh Merdeka. Ha, jroh nyan na nyang tamong lom. Saleuem Murdani. Ha. Saleuem Murdani ka padub goe ka geutamong-tamong hana jeuet-jeuet, lôn cok. Nyoe hana piôh-piôh jeuet cit. Ha, kareuna nyoe lôn anggap untuk lôn peugah-peugah haba ngon ureuëng droe. Oh, meunyoe memang ureuëng droeneuh jeuet neucok YouTube nyoe cok, hana jeuet neucok bèk cok. Ha, jroh. Teungku Murdani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Teungku Murdani. Gèt, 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 gèt. Kiban ka? Nyoe droeneuh ka neutamong lam siaran langsung Syeki GAM. Nah, nyan, nyan, betul, betul, betul. Leubeh ka lôn peugah peusoalan Aceh. Uroe nyoe droeneuh peue na peundapat, seurah neusampaikan laju bak poin. Untuk tagantoe-gantoe ureuëng tamong beuh. Göt, silakan. Ya, betul, betul. Kan kudeungoe na neuk jak u Aceh tanggai 26, 26 pajan? Hah? Ata tanggai 26 buleuen 3 pajan, ata awai ata inoe lom? Ata jinoe, ata jinoe. Ata jinoe kemungkinan akan na. Insya Allah tameudoa beuna, tapi kon lé lôn nyang dong di garéh depan. Mungkin ka na ureuëng laén, syedara droe laén. Semoga keutika singoh jadeh lôn di garéh depan na lôn hadir. Nyoe ka jadeh singoh hadir tanggai 26. Tameudoa beulagée nyan. Kareuna peue? Nyoe takalon, watée geutanyoe surukan baroe-baroe kon, ka ipeusalah meunoe, ipeusalah, dihadang meunoe, dihalang udeb. Nyoe taseurahkan bak ureuëng laén. Ha, lôn siap meuri dukungan, lôn siap hadir. Ha, jeuet, lanjut, Teungku. Kan uroe nyan, uroe nyan peujeuet mau uroe nyan, uroe nyan. Tak masalah uroe nyan. Watée tanggai 3, tanggai 3 buleuen 3 kan. Nyan ata ka treb, Teungku, neucuba sampaikan ata diskusi lôn sampaikan di tanyoe. Nyan meutuah sampaikan pendapat droen kiban. Kan nyan hana kudeungoe lé nyan baru tamong kan. Jadi uroe nyan tak masalah uroe nyan. Jadi bisa jadi yang jadi. Nyan panyang, Teungku, harôh lôn jelaskan. Karena watée masa nyan geutanyoe nyoe gohlom meusaboh até, gohlom meusaboh pike, gohlom meusaban kheun geutanyoe watée nyan bahwa persoalan Aceh harôh tageurak bersama-sama. Hana mungkin lôn sidroe, Teungku, jeuet lôn jalankan mandum. Nyan hana mungkin. Meunyoe geutanyoe hana tapeukuat droe teuh meusaboh mandum, untuk tateupeue ilée posisi droe teupat. Meunyoe nyan hana tateupeue, hana mampu. Kan ilôn uroe nyan na kujak cit, na trok Banda Aceh, kalon trok keudeh, kalon padub droe ureuëng, udah wolom. Hana jadi hana puwoe kalon kan? Ah, jroh keu bah. Jadi, meunyoe droe hana sambung haba laén, jeuet lôn gantoe kadang na ureueng laén teutamong. Terima kasih atra ka tamong inoe. Nyoe nyan saran hai deungoe gob mengkoh-koh haba, watèe hana layan jak pap deungoe laju. Jroh nyang Teungku peue bunoe nan, gobnyan ka salah mengerti. Geutanyoe taulang-ulang tapeugah ureueng akan laén tamong, tapi teunyata niet keuneuk tamong jak teunak lôn, nyan tok nyang niet. Tapi hana meudaleh, hanjeuet tapeusalah gobnyan. Mungkin gobnyan cara geuseumiké berbeda. Geuhue keunoe, geuhue keudeh haba, kon bak judul geutanyoe peugah haba geusampaikan, kemudian bak ujong-ujong peureulèe jak teunak lôn. Tapi hana meudaleh, tapeumeu'ah keu ureueng lagèe nyan. Soe nan ka tuwoe pih nan bunoe nyan, soe lé bunoe? Soe nan, tapi hana peue, lôn bagi lôn hana masalah. Jroh nyang laén mantong, soe nyang na tamong, sabe lôn peugah beuneuteupeue posisi droeneuh. Peue neudukung otonomi, neupeugah nyan nyang neudukung. Meunyoe neudukung peusoalan nyoe, nyan neupeugah. Kon nyan lôn peugah lam diskusi. Meunyoe neuhue haba laén, nak tanyong haba nyan, berarti ka lôn jaweueb. Masalah tanggai 26 nyoe hana maté ka lôn jaweueb. Na reuncana tanggai 26 ukeue mungkin na ureueng lakukan, lôn siap. Ka lôn jaweueb. Jadi, karena nyoe watèe jeuet tabagi-bagi keu ureueng laén, lôn lakèe izin, pane na lôn koh, berarti lôn peugah. Jroh. Jadi, ka talupakan ureueng lagèe nyan, talupakan. Jeuet, soe na nyang laén tamong, seumoga beujeuet tadiskusi beulagèe peue nyang lôn peugah di dalam peusoalan nyoe tadiskusi. Jadi, masalah nyang ka ikut-ikut nyan, masalah aksi tanggai 26 nyan ka tacuba tapi hana sukses. Karena peue? Jawaban lôn bunoe, karena geutanyoe hana mampu lom tageurak tapeusaboh aneuk bansa untuk jipike teuntang peusoalan Aceh nyang real. Tapi alhamdulillah, inoe ka ék pike. Nyan nyang jeuet lôn jaweueb. Teuntèe mandum nyan kon bak lôn sidroe, bak geutanyoe mandum bansa Aceh. Lôn hanya lôn peugöt program GAM independen nyoe, seumoga beujeulaih posisi geutanyoe. Peue posisi tadukung otonomi, silakan, berarti tamong lam partai. Peue tadukung, hana tadukung partai, berarti tulak partai. Ka meunan, nyan tinggai geutanyoe, peue mampu, peue han, nyan teuseurah. Jadi kon bak lôn lé, nyan ka lheueh lôn peugah. Jroh, meunyoe hana lé nyang laén, berarti jeuet lôn tôb, lôn lakèe meu'ah bak droeneuh mandum. Pat nyang kira-kira hana mangat até neudeungoe lôn lakèe meu'ah, tapi u mandum nyang lôn peugah nyoe kon lôn peugah keu droeneuh. Tapi lôn peugah keu ureueng-ureueng peungkhianat nyang cok damé hana tanggung jaweueb. Maka tayue sampaikan bak ureueng di luwa nanggroe peuet boh poin nyoe. Peuet boh poin nyoe, seumoga aneuk bansa beumupat mat inoe. Beumupat mat. Jadi, eunteuk nyang gohlom nonton, nyang barô tamong, seumoga jeuet neuulang video nyoe, jeuet neukalon pat bak peuet boh poin nyoe. Seumoga ureueng di luwa nanggroe nyoe jeuet geusampaikan. Alhamdulillah, juru bicara dari Teungku Musanna Tiro ka cit geusampaikan seucara teubuka dan teugas. Meunan cit dari ASF ka geusampaikan cit. Meunan cit, mungkin peue keuh dari Gurèe Rahman lôn hana lôn ikutin, peue keuh dari Yusra Habib hana lôn ikutin, hana video nyang jeulaih nyang jeuet lôn deungoe, kemudian jeuet lôn sampaikan. Tapi u mandum ureueng nyan na kheueh kon ureueng na di dalam peungkhianatan nyan, tapi ureueng nyan na kheueh nyang ingin melanjutkan perjuangan, tapi uroe nyoe gohlom berjalan lagèe harapan. Nyak Syah di Badik. Nyoe beutôi. Tapi karena uroe nyoe ka meukaleueng Teungku Nyak Syah di Badik, ka meukaleueng ngon peungkhianat. Uroe nyan geutanyoe reupah lagèe nyan. Geupeuduek lé wali Teungku Hasan di Tiro, geupeugah. Geutanyoe geupeugah lé wali nyang meurakan ngon peujuangan berarti meurakan wali. Nyang meurakan deungon ideologi berarti meurakan wali. Nyang hana meurakan ngon peujuangan berarti nyan musoh wali. Arti jih meunyoe jak cok otonomi ka jeuet keu musoh wali. Karena nyan adalah saboh permasalahan nyang paling rayeuk di dalam melanjutkan perjuangan Teungku. Osama, Osama. Jadi jroh, subhanallah, lagèe nyan mantong, lôn pike ka jeuet lôn lakèe meu'ah keutika na nyang gohlom jeuet tamong, eunteuk bak minggu keue akan tapeugöt lom acara. Jadi peuet boh poin nyoe beumeukab bak ureueng droeneuh bahwa antara laén, lôn baca sigoe treuk, seumoga lheueh lôn baca nyoe lôn tôb aju. Bahwa GAM independen nyan adalah mandum bansa Aceh nyang hana tamong di dalam otonomi. nyang hana lam peungkhianatan, nyan mandum jeuet takheun GAM independen. Teumasok nyan TNA GAM, TNA inong, mahasiswa, ulama, teungku-teungku dayah, aneuëk-aneuëk para syuhada nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan Aceh Merdeka nyan kheun GAM independen. GAM nyang mantong independen. Ha, nyan adalah keutika na nyang tanyong peue makna GAM independen. Ha, nyang keudua, bahwa geutanyoe tatuntut oleh bansa Aceh kepada ureuëng-ureuëng nyang na di luwa nanggroe, baik nyan Teungku Musa Natiro sebagai ketua, pemimpin GAM pusat, Seunambong Peujuangan Aceh Merdeka di luwa nanggroe. Dan Teungku Musa Natiro ka lheueh geukirém juru bicara untuk menyampaikan nyan, walaupun nyang ataka, nyoe ata nyoe semoga beugeusampaikan lom. Meunan cit Teungku dari ASF, Teungku Arif Fadilah dan jajaran bansigom dunia. Semoga nyoe akan disampaikan tu. Dua, geutanyoe tuntut keu ureuëng nyang na di luwa nanggroe, baik nyang lôn peugah ASF, Musa Natiro, Gurée Rahman, Yusra Habib, untuk geunyatakan sikap sebagai berikut. Ha, nyan untuk ureuëng-ureuëng luwa nanggroe. Pertama, meminta segera menolak Malik dan Zakir, meminta segera Malik dan jajaran, Muzakir Manaf dan jajaran, tinggalkan jabatan sebagai petinggi GAM dan jabatan sebagai panglima GAM. Karena harus kembali pada independen. Nyoe ureuëng jih nyang sampaikan, ureuëng luwa nanggroe. Baru jeuet taselesaikan persoalan Aceh, karena 2022 nyoe na masa jeda hana piléh-piléh gubernur, berarti na PJ. Jadi oleh ureuëng luwa nanggroe geusampaikan nyan bak ureuëng-ureuëng, bak Malik jajaran nyang ka jeuet keu aneuk buah RI, bak Muzakir Manaf nyang ka jeuet keu aneuk buah RI, geusampaikan tinggalkan jabatan nyan dilée, baru selesaikan persoalan Aceh. Nyan meunyoe detail. Tapi tetap ureuëng luwa nanggroe sampaikan. B, meminta segera tinggalkan partai lokal dan PA kembali kepada GAM. Ha, jadi ketika bicara masalah Aceh bak 2022 nyoe na watée kosong, hana piléh-piléh gubernur, tinggalkan ateueh nama partai lé, tinggalkan ateueh nama KPA lé. Berarti kembali kepada nama GAM. Nyan nyang sampaikan ureuëng luwa nanggroe. Baru ureuëng nyan menyatakan droe kembali kepada perjuangan GAM. Meunyoe hana geutem tinggai, berarti geuhnyan tetap otonomi. Itu beujeulaih-jeulaih. Nah, baru keulhée C. Ha, jadi oleh ureuëng luwa nanggroe geusampaikan bék lé piléh-piléh gubernur, bupati, DPRA, DPRK, dan mandum bentuk seunambong jaroe Indonesia bék lé piléh untuk ukeue. Ketika gohlom selesai persoalan MoU Helsinki, walaupun tapeugah ka maté, bék itu jipeusalah geutanyoe, tabi watée sigoe teuk. Lam watée masa 2022, 2023, dan paling treb miyueb 2024 nyoe beuna saboh keuputusan. Meunyoe hana iduek dan hana itinggalkan, berarti awaknyan ka nyaman lam otonomi. Bék ya peusalah geutanyoe lé nanti. Bék peugah tu lagée anu nyang bunoe peugah nyan, bék han geutem duek diskusi, bék han geutem hôi, nyoe ka tabi watée. Berarti nyang hôi nyoe ureuëng di luwa nanggroe. Baru kemudian, poin keulhée. Poin keulhée adalah menuntut segera bentuk kembali. Nyoe tatuntut bak ureuëng luwa nanggroe. Peue di awak nyang ka mangat lam otonomi atau hana mat lam otonomi, nyan hana lé urusan nyoe ketika ka lheueh tapeugah. Kemudian bak nyang keulhée nyoe tatuntut bak ureuëng luwa nanggroe untuk geubentuk kembali. Berarti kabinet sistem negara Aceh lagée nyang ka na lagée bak wali. Ha, jadi bék sampai geuhnyan geupeugah seunambong wali tapi hana geubentuk-bentuk sistem negara nyan. Jadi hana geubentuk sistem negara, berarti na kabinet, na meuntroe, na ini, na itu, na panglima, na teuntara. Jadi meunyoe nyang panglima teuntara geutanyoe nyang lanjutkan perjuangan, berarti beujeulaih. Berarti panglima-panglima nyang ka tamong lam otonomi beujeulaih. Meunyoe nyan hana jeulaih, hanjeuet talanjutkan perjuangan. Berarti ureuëng seunang lam otonomi, dipeukaya droe dan sebagainya, nyang ka lheueh lôn peugah. Dan keupeuet, meminta segera ureuëng luwa nanggroe, nyoe bahasa jih keu ureuëng luwa nanggroe, keu peutinggi nyang peugah-peugah droe peutinggi GAM nyang seunambong kepada perjuangan. Ketika awaknyan han item selesaikan persoalan secara GAM, maka oleh luwa nanggroe tapeugah, awak-awak nyang ka nikmat dalam MoU Helsinki nyan, baik jeuet gubernur, jeuet bupati, nyan sita harta awaknyan. Nyoe ureuëng luwa nanggroe nyang sampaikan, walaupun lôn ka meuulang-ulang, Lôn sampaikan nyan. Mungkin hanjeuet keu saboh acuan. Maka tanyoe sampaikan bak ureuëng lam nanggroe, ureuëng-ureuëng nyang ka peukaya droe, nyang ba-ba nan GAM, nyang ba-ba nan panglima, nyang ba-ba nama ideologi Aceh Merdeka, maka harta bagi awaknyan wajéb tasita. Harta bagi awaknyan wajéb takeumbalikan keu peujuangan Aceh Merdeka. Karena deungon jipeutamong GAM bak otonomi, deungon jipeutamongkan peujuangan bak otonomi, berarti beudé-beudé GAM rakyat nyang bloe ka dikoh-koh, berarti bék jak peukaya awaknyan. Berarti deungon awaknyan ka kaya, dikeumbalikan harta bak rakyat, dikeumbalikan harta bak ideologi peujuangan, dikeumbalikan harta bak kas peujuangan. Nyoe wajéb disita oleh bansa, baik secara langsung maupun secara tidak langsung. Yang jeulaih awaknyan bék tabi dinikmati harta nyan. Karena nyan harta darah para syuhada. Nyan harta darah daripada aneuk-aneuk syuhada nyang uroe nyoe geutinggai oleh aneuk para syuhada. Nyan harta hak-hak daripada TNA GAM, TNA inong uroe nyoe nyang jipeugasien. Maka awaknyan hanjeuet tapeunikmat udeb awaknyan. Nyang ka nikmat 17 thon hana peue, tapi ukeue nyang tamaksud hanjeuet. Kecuali awaknyan keumbali untuk menyelesaikan persoalan Aceh lagée peurintah ureuëng di luwa nanggroe. Kiban nyang peurintah ureuëng luwa nanggroe, nyan tadeungoe nyan. Lôn keumbali keupada ureuëng luwa nanggroe, peue nyang geukheun. Karena lôn nyoe kon peutinggi, lôn kon peumimpin rayeuk, lôn kon panglima, lôn kon sapeue-sapeue, tapi lôn bansa Aceh nyang beudiri ateueh GAM independen. Nyoe beujeulaih. Ateueh GAM independen. Berarti GAM-GAM nyang hana tamong lam partai. GAM-GAM di dalam sistem pemerintahan, nyan keuh GAM independen. Berarti GAM independen nyoe rakyat mandum. Ketika berjalan sistem negara, berarti na ureuëng luwa nanggroe di pengasingan, lagée wali peugöt. Ha, lôn keumbali. Ketika lôn mantong panyang umu, ketika lôn mantong sehat, meunyoe kira lôn jeuet lôn dukong, lôn dukong. Meunyoe lôn han jeuet lôn dukong, berarti lôn meudoa. Peue nyang ulôn lakukan asai demi kepentingan bansa Aceh. Nyang beujeulaih. Jroh Teungku Walisi, Walisi. Jadi lôn bi lé penerangan nyoe ka lheueh dari bunoe kon Teungku. Walisi, Saleuem Murdani, Saleuem Murdani bunoe ka lheueh tamong droe nyoe hana salah lôn, meunyoe nyoe nyan droe. Lôn ka bi lôn bi penjelasan, lôn lakée meu'ah kon lôn kok. Karena peue tujuan jih tagantoe-gantoe. Nyang droeneuh tanyong ka lheueh lôn jaweueb. Tapi lôn lakée meu'ah meunyoe kira hana puas ateueh penjelasan lôn. Nyoe adalah program Syeki GAM. Tiep minggu Teungku Saleuem Murdani. Bunoe kiban lôn hôi droeneuh secara lôn saleuem, saleuem peumulia, saleuem segala macam lôn peumulia keu droeneuh. Tapi paih droeneuh jaweueb, bak ujong ka na teunak lôn. Tapi hana meudalée, lôn peumeu'ah. Lôn peumeu'ah droeneuh na teunak, tapi hana that jeulaih lam teunak nyan. Welsi, Welsi, kru seumangat keu droeneuh. Teungku Muhammad Hanafiah dari Denmark, kru seumangat. Nyan pertanyaan lagak dari Teungku Hanafiah. Peue harapan droeneuh terhadap ureuëng-ureuëng Aceh nyang na mat suaka politik di, mungkin di luwa nanggroe, jadi internasional nyang dimaksud? Ya, jroh, semoga meusaboh, kemudian geutem arti jih fokus terhadap persoalan Aceh uroe nyoe, geutem peusampaikan baik nyan secara dalam, luwa, maupun dalam setiap na gerakan-gerakan nyoe, deungon cara beugöt, beumeusaboh mandum geutanyoe jeuet peusaboh tuboh. Hana beda ngon ASRF, hana beda ngon nyang laén, mandum teuma saboh tuboh. Ketika na nyang gagasan dari ASRF, peusaboh peuramé. Meunan cit dari Musana Tiro, umpama jih na gagasan dari nyang laén, ketika nyan untuk kepentingan bansa Aceh peuramé dan seterusnya. Nyan keuh harapan lôn. Bék bak geutanyoe mandum, baik ureuëng di luwa maupun di dalam, beuék tapahami persoalan Aceh uroe nyoe bahwa hana salah geutanyoe mandum. Nyang na salah uroe nyoe pengkhianat nyang ka cok damé hana tanggung jaweueb. Pengkhianat nyang ka jirusak ideologi Aceh Merdeka. Nyan keuh awaknyan nyang paleng salah rayeuk lagée nyan. Nyoe tanyoe ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe tinggai bék lalée. Harôh tapeubeudôh tanyoe. Karena apalagi ureuëng-ureuëng droeneuh beurangkat, baik nyan deungon suaka politik, deungon non suaka politik, tapi droeneuh bansa Aceh nyang ka tinggai di luwa nanggroe, nyang teumpat tinggai beubaih, leubeh beubaih daripada kamoe tinggai sinoe. Teuntée ureuëng-ureuëng droeneuh, seumoga neupeusapat droe meurapat, beusaléng kompak ureuëng droeneuh. Bék na saléng salah peusalah di sama ureuëng droe. Tapi beutatoh pilah-pilah. Uroe nyoe persoalan Aceh kon bak ureuëng geutanyoe, kon bak ureuëng droe, nyang na keuh na bak Peuté Muzakir Manaf, bak Malik Mahmud, nyang uroe nyoe han ék tanggung jaweueb peue nyang ka jipeulaku uroe nyoe. Nyoe na utamong lom. Muhammad Hanafiah. Lôn cok sayoe Muhammad Nabiah ka kureueng apa, ka salah teugon, hana meutamong. Jadi kira-kira lagèe nyan. Seubeutôi jih nyoe tanyoe jeuet tateurimong le, karena ilôn hana meucéh. Penting su nyoe ka neudeungoe lé ureueng droeneuh, ureueng droeneuh neupeupanyang haba lôn nyoe keu cara video laén. Nyoe nyang niet lôn. Tapi karena le cit ulôn peugah, nyoe teuh tacok video droeneuh, meunyoe hana tacok mandum peugah salah. Meunyoe panyang that, hanjeuet hana tatu'oh cok. Ha, jadi serba salah. Jadi arti jih uroe nyoe bagi lôn hana masalah jeuet neucok hana neucok. Nyang penting peue nyang lôn peugah nyoe beumeusaboh beumandum masa beuideungoe bahwa nyoe persoalan Aceh nyang harôh taselesaikan. Ha, jadi lagèe nyan mantong, ka sijeuem singoh jroh, lôn akhiri mantong teungku-teungku tuah, terlalu panyang cit. Singoh tatamah lom, karena nyoe tiep minggu sabe lôn peugöt siaran nyoe. Jadi sigohlom neutamong neupeusiapkan ilèe peue nyang akan neupeugah jeuet, atau peue nyang akan neusampaikan keu jeuet, nyoe nyang penting ilèe. Karena nyang penting bagi tanyoe uroe nyoe adalah ingin tamita solusi teuntang Aceh. Karena ideologi Aceh Merdeka, harga mati merdeka. Kon harga mati otonomi, kon jak peukaya droe, kon jak mita jabatan. Ketika nyan ka ilakukan, nyan berarti ka salah lagèe na. Nyan hanjeuet tapeubeutôi, nyan ka salah. Jadi hana jak him laén, nyan ka salah. Hanjeuet jak peubeutôi nyan, nyan teutap salah. Jroh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.